Yeah, I may have broken my stream for a second. I'm trying to fix it. Still waiting for the stream to start. Ah, all right. Fresh. Seems to be working fine. All right, music.
couple years. That's your last stream with a streamer. Lore. Can't make What's jokes it like doing? that. I think Lore's saying that it's been a year since I last streamed. Which it is a new year. That Oh, wait a doesn't minute. mean Why it's does it been have a a picture of year. me down there? Because you were in the chat. Yeah, how come it has a picture of me? Because you were in the chat. You want me to kick you out? Do you want me to leave the chat? I can do that. No, I think it's cute. Because I've made pictures of all of you guys as you've been in and out of chats when I was streaming. I didn't know you could do that. I mean, it takes a little bit of Photoshop skills and like 30 seconds of time. But yeah, you glow when you talk. That way people know you are the one talking. Let me see. I want to see if I'm glowing. It'll take a minute to show up on the stream. Oh, there I am. While we do this, I'm going to decorate a house. That and rate the first pick of my character. Alright, hold up. I mean, I'm gonna give it a 4 out of 10. It's uninspired. He looks too much like the druid that you already get in the game, just with blonde hair instead of brown. Okay, Laura's in here. The spider, though, that's a solid 9 out of 10. Fantastic. No, I'm not, because I turned off Fest. That's just... do that. Oh, I want to block off this back house. But I don't want to use 3 hedge petitions in my item slots. I like how I'm like hopping between 2 to 5 viewers. They hop in and then they're like, still waiting on the stream to start. Let's get out. Woo! Thank you for the sub, lore.
Let's see, 2 more minutes. Start. When the stream actually starts, I'll probably make the thing full screen, not my little window in window. I just thought this looked neat. Woo! 56 seconds to go. Pancake Man! Oh, I live. Woo! Yeah, New Year! Alright, since we've got this just about ready, I'm gonna actually take this and make it full screen. Pair up the audio. The final trailer. Let's see what they had. Blue seas, clear skies, and boundless possibilities. Can you turn up their sound? I dare say I our did. destination will soon be in sight. Enjoying yourself for a change? Wants me to have negative reactions to the keynote news. Come now. There's no cause for panic. I mean, I guess that could happen. This one might make for a worthy opponent. Might you have a moment to speak further? That squirrel is just a nuisance.
been in there last time. Oh, it is the painting mage. Okay. What was the painting mage called in... Alright, so that's our new class, is the painting mage. I forget what they called it. Cranky Man. What was the painting mage back in, what was it, FF6? There. Look, my friends. Behold the scene of our next great adventure. You and your adventures. I trust you have not forgotten the true purpose of our voyage? Last we are come to the land you call Ah! the New World. They do have the Rothgals! A home. Turao. I have every one of every race. I'm not sure I'd make one of these. What's Yoshi P coming dressed up as? Pictomancer? So fun. Where's Yoshi P?おはようございます。配信の皆さんもおはようございます。皆さんようこそお越しくださいました。ファイナルファンタジー14プロデューサー兼ディレクターの吉田です。よろしくお願いします。もうサイリウムの数がすごくてちょっと動揺しております。 Was it, ありがとうござい translator ます。 person? Hi guys, thank you for coming today. My name is Naoki Yoshida, producer and director of Final Fantasy XIV. さあ、I imagine they'll be out in a 14 second. 10周年グローバルファンフェスツアーの鳥となる日本のファンフェスティバルいよいよ開幕です。 Okay, that does not look like Yoshi ただで P. すね、新年1月 What? 1 That's 日、 definitely 能登半 Yoshi 島の方で非常に大きな地震があって、被災された皆様に、心よりお見舞い申し上げます。 Did he get new glasses? 非常に困難な状況から、1 definitely are 年ね、幕 very 開けとなった thick-rimmed 日本なんです glasses this が、 time. 僕らやっぱりゲーム開発者にとって、特にファイナルファンタジー14にとっては、被災された光の戦士の皆さんがですね、日常を取り戻した時に、お帰りなさいと、楽しい世界がしっかり、作られて維持されていくことが我々の一番やらなければいけない仕事かなと思っておりますので、全力でそれを取り組んでいこうと思います。X でもちょっと拝見したんですけど、やっぱりいらっしゃれない、この会場に来る予定だったのがいらっしゃれなかった光の選手の方のコメントも拝見しました。ただそこに書かれてたのは、せっかくの機会なので自分が行けなかった分まで、皆さんに楽しんでほしいというふうにコメントを拝見しましたので、この会場に、いらっしゃる皆さん、そして配信ご覧の皆さん、僕らも含めてですが、とにかく楽しく目いっぱいやって
皆さんに力を届けられればなと思ってますので、どうぞ楽しんでいきましょう。さあ、じゃあちょっとコメントもですね、今日ちゃんと Or your 返しを mic もら is っている picking の up で、 like everything. こちらにニコニコ動画がございます。ありがとうございます。楽しむのが仕事だって、イエーイ吉田見てるって、これ必ずありますね。あります、見てますよ、見てます。はい、こちらは、YouTube と、Twitch です。 I could always 新 pop ヘアスタ out. イルってそれか、それ吉田の新ヘアスタイルなだけだ。 I came here by myself then. よろしくお願いします。ファイナルファンタジー14新生10周年ということもありますし、世界中の光の戦士の皆さんのおかげ、それに支えられてですね、まさかのこの東京ドームでの、開催となりました。そのお礼の意味も込めてですね、すいません、世界中の、光の戦士の皆さん、基調講演、7.0 の情報を楽しみにしていると思いますので、ここだけはすいません、英語同時通訳、通訳対応でやらせていただければと思います。全世界で盛り上がっていきたいと思いますので、日本のプレイヤーの皆さんもご理解いただけると大変助かります。さあ、というわけで基調講演の通訳パートナーはリード英語翻訳者のケイトさんです。さあ、ケイトさん入ってきてください。どうぞよろしくお願いします。And hello to everyone on stream. I am Kate, the lead English translator, and I am once again here to tell you what Yoshi P says. さすが英語お上手。I am very good at English. Thank you. ありがとうございます。ロンドンのファンフェスの時にはケイトさんね、ちょっといろいろ作業がね忙しくて工事にバトンタッチだったんですけど、どうですか、 7.0 の翻訳作業順調ですか？順調です。お、即答で順調。I was unable to attend the London Fan Fest because I was very busy working on 7.0, so Koji thankfully took over. But it is going well, our development progress, and I am making sure to fuel my motivation with a lot of tacos. So, tacos を食べることでモチベーションをバッフしながら頑張ってます。そんなにタコスね上がるんだね。まあそうで、まあグラハティア見ればタコス食べたくなりますよ。なるほど。Deleted See, message. Raha, you want to There eat is the a deleted tacos. It's not message. weird. We had It's not someone trying to advertise in さ the てさて、 chat. 改めまして、ファンフェスティバル in 東京ドーム Advertising in chat is a 夢のような bannable ファンフェス offense. ワクワクをお届けする2日間、その幕開けは僕の基調講演からスタートします。その内容はもちろんこちらになります。So once again, welcome to FanFest in Tokyo. This is a dreamlike FanFest being held in Tokyo Dome. And we want to kick it off with my keynote, the subject of which is, of course, 拡張パッケージ黄金のレガシーの最新情報をお届けしてまいります。 the newest information on our expansion Dawn Trail. そして気になる Does not look 発 like 売日 him なん with で those すが、 glasses. きっと3つ目のファンフェスだから発売日出るんだろうなと思っていると思うんですが、すいません、計画 I 上 think の it's 日 the 程は glasses and the way 一 he 応 has 決 his まってはいる hair んです parted が、 today. 現状 He ギリギ he リまで looks ちょっと more すいま like せ the ん、スケジュ Tokyo ールの最終 executive 調 than 整 his 確認 normal をしております。 like boy band self that he So usually, given that he this is usually the goes third for. FanFest, you're probably expecting us to announce the release date of Dawn Trail. Unfortunately, though, we do have an internal date that we are targeting. We are adjusting the schedule, making sure it's fine-tuned as much as it possibly can be before announcing, so we will not be sharing that today. なんで慎重かというとですね、皆さんよくご存知かと思いますが、今日月のフィナーレでですね、私ゲーム業界人として人生初めての延期を、させていただくということをしてしまいましたので、ちょっと今回はまあたとえ数週間だろうが、そういったことがないようにギリギリまで、しっかりした日程調整するためにあとほんの少しお時間いただければと思います。 If you're wondering why, well, it's because, as you know,
for Endwalker. For the very first time in my career, we had to delay the release. We don't want that to happen again, even if it's just a few weeks. So we are taking great care to make sure that our schedule is on track before announcing, but we will get you that info as soon as we can. もうコメントでですね、10月か、夏じゃないよなっていうコメント溢れてるんですけど、大丈夫です。夏って言ったら夏です。People are saying, you mean October then? It's not going to be summer, it's going to be October, isn't it? No, it will be summer. ちょっとファイナルファンタジー16だってサマーって言って6月に出てるんですよ。We said in 16 we were going to release it in summer, and it came out in June. スクエニ時間じゃなく、14時間の夏でちゃんと出すようにします。We will not be releasing on Square Enix time. We will be releasing on 14 time, which means properly in summer. はい、できるだけですね、 Oh, so they get their own 早 company. く発売日の情報をお出しできるように、頑張りますので、ちょっと別の次の機会で、させていただければと思います。すいません、よろしくお願いします。So we will work very hard to get you that info as soon as possible, and we'll have it for you next time. So thank you for your patience. さあでは本格的に黄金のレガシーの中身についてお話ししていこうと思いますが、もちろん皆さんが一番気になっているのは Of course, let's talk about the content of Dawn Trail and the thing you're most looking forward to. 新たなジョブの追加ですよね。 A new job. さあ気づきました？どんなジョブでした？ Did you figure out what job it is? リルムって言われたジョブ名じゃない。That's not even a job name. さあ僕があれこれ説明する前にですね、動画で一番最初その動きをご覧いただこうと思います。But before you hear from me, let's see it on video. それではどうぞ。 Great, new job. Another FF game. Yeah, I don't know about any other ones, but I know there was one in Final Fantasy VI. Thank you. 黄金のレガシー新ジョブ第2弾はピクトマンサー、筆を武器とする遠隔魔法 DPS となっています。 The second job of Dawn Trail will be ranged magical DPS wielding a brush, the Pictomancer. さあ皆さん予想の方は当たっていたでしょうか？ Did you guess correctly? ラスベガスのねファンフェスでちょっとね謎の僕 T シャツ着てましたが。 Yeah, at Las Vegas Fan Fest, I wore a very mysterious T-shirt. まあうまいことなんか2つのジョブのヒントっぽくなったのかなっていう気がします。 I feel like it was a good hint he for wore both the jobs. Ninja Turtles ピクトマン t-shirt, サーは didn't です he? ね So you know FF6 Leonardo に唯一 chat? 登場したジョブになってます。 Pictomancer was the only job to debut in Final Fantasy VI. ファイナルファンタジー6では筆を使い敵のこうイラストを描いてね描いたその敵の技を使うというジョブでした。 In FF6, Pictomancer used their brush to draw their enemies and therefore use their techniques. ファイナルファンタジー14ではその描くという部分を発展させピクトマンサーがさまざまなモンスターだけじゃなくて絵を描いてそれを魔法として攻撃や That's one way 補助などの to 効果を発動させていくという見た目にも非常にユニークなジョブになってます。
FF14's Pictomancer has a bit broader of painting skill. They can paint not only monsters, but landscapes and other things, not just the enemies that they are currently facing. And they also have a very unique appearance. 暁のメンバーであるクルルが今回ピクトマンサーにジョブチェンジすることになりました。And the Scion Kryl has become Pictomancer. ね、クルルずっとちょっと戦えなくてね、お留守番が続いていたんで、きっと頑張ってくれたんだと思います。Because Kryl could never fight before, right? She was always sort of stuck watching things at home. I think she probably tried really hard to take on this new role. 吉田はピクトマンサーのコスプレをしないのかっていうふうに、目に入ってきておりますが、さすがにこのジョブ、50歳のおじさんが、コスプレするのは厳しいものがあると。I'm seeing people saying, why isn't Yoshi P cosplaying the Pictomancer? Yes, sir. But Why are honestly, you not? I think it would be a little bit difficult for me as a 50-year-old man to portray the image of this job. その一部からっていうのをちょっとやめてもらっていいですか。 A man came out as a goddamn pirate in the というわけで London 今回はですね、 or 僕の no, 代わりに the ですね American 素敵 Fan な Fest. モデルさんに、He can 新ジョブ wear 衣装 a を着ていただいて helmet ま as す。 the Pictomancer. But in my place, we do have a wonderful model who will be showing off this job gear. ご登場いただきましょう。どうぞ。 Okay, Let's call who her is out. it? He's いや、さ a す year-old が man. で What し a ょう。 world. Wow, impressive. 可愛いの声ありがとうございます。どうです Not か。 impressive. 見 It's てくださいよ disappointing. 無理でしょう。 See, We all know we see, wanted this Yoshi wouldn't be P a in good the look on outfit. me. It'd be a great look on him. The crowd knows it. ちょっと The crowd これと会場一 knows. 斉に大丈夫似合うよみたいなのやめてもらっていいですか。 Everyone keeps saying, no, it'd be fine, it'll look great, please stop. こちら新ジョブピクトマンさん no, のジョブ men 専用 can. 装備をまとい Yoshi P イメ was ージ just キャラク saying ターとして he 登場して can't. いただきました。 So our model here is wearing the job outfit for Pictomancer. 着心地はいかがですか。 How does it feel? 良い。 Good. なんか俺の装備もクオリティ高かったけど確かにすごいな。 My gear was also of high quality, but man, this is impressive. ではピクトマンさんのね、紹介が終わるまでちょっとステージ上に一緒にい Good た enough だ to き be ましょう。 If you could stay up here while we finish introducing Pictomancer, that'd be great. ではピクトマンさんの特徴を見ていこうと思います。 So let's look at the See, here details we of this have job. Catboy まず Pictomancer. ロールに関しては先ほどお伝えした通り遠隔魔法 DPS で装備枠はキャスター枠になってます。 So this will be ranged magical DPS using the gear of casting. そして筆という専用 Just の、 for using 武器を使いま that six す。 outfit as the job. And they have a special weapon that is their brush. コメント配信そろそろそのコスプレした吉田の腹が見たかったとかそういうのはいいんで集中して Hold up, I'm trying 聞 to いてもらっ remember. ていいで Is すか。 that what the outfit looked I see you all on the stream saying you wanted to see my midriff. Please stop and pay attention now. こちら対応クラスはございません。最初からジョブの状態で戦えます。So there is no requisite class for this job. You can just start from the job itself. そしてスタートの初期レベ You ル know? は80から Yeah, と that な is っております。 pretty much Starting level will be 80. what it looked like in FF6. ジョブクエストの開始地はグリダニアとなっております。 And the job quest will be beginning in Gridania. 黄金のレガシースタートの際には条件を満たしていればすぐにでも使用可能となっています。 So long as you've completed the requirements, you will be able to pick up this job right as soon as you get into Dawntrail. そうなんかグリダニアでジョブクエスト開始するの久しぶりなんですよね。 It's been a long time since we had a job quest start in Gridania. はい、結構特徴的なジョブクエストになっておりますのでジョブクエスト自体も、お楽しみください。 The job quests themselves are also very unique, so I hope you'll look forward to that.
では続いてバトルのイメージに行きましょ Now let's talk about what they're like in combat. う。まず先ほどお伝えした通り、筆に魔力を込めて Ringer. 描いたイメージ、それを力にして戦うのがピクトマンサーです。As we mentioned, the Pictomancer concentrates aether in their brush to release their power by drawing pictures. 絵画魔法というジャンルの魔法を使います。It is the magic of an artist. さらにですね、ファイナルファンタジー16のピクトマンサーはね、相手のモンスター自体の絵を描くっていうジョブだったんですが、The Pictomancer in 6 was drawing just their enemies. ファイナルファンタジー14では相対する敵に関わりなく、さまざまな生物や武器、さらには風景を描いて効果を発揮させます。But regardless of what enemy they're facing, FF14's Pictomancer can draw creatures, weapons, and even landscapes. 結構あれですね、 VFX、エフェクトと呼ばれるものもピクトマンサー専用のタッチでちょっとね、ドローイングされたような Yeah, 形 but で what does かな that り、ね、試行 exactly 錯誤を繰 mean? り Can 返して create 作っています weapons We and have quite a landscapes as few well as original creatures. Like, visual wait, effects for Pictomancer what to type really of make it look caster are we like they going are for here? drawing. 絵を描くためには詠唱時間がありますが、もちろんそれを補う無詠唱魔法とか、アビリティも存在しています。 Of course, in order to create a work of art, it's going to take some time, but to go along with that, you will also have instant cast spells and abilities. ピクトマンサーは自身が攻撃するだけでなく、パーティーを強化するような魔法も一部持っていま tell す。 me like one of your And the Pictomancer does not simply attack, they also have magic that can buff their party. サポートジョブというわけではないので、そういったところ結構気にされる方いると思うんですが、サポートジョブというわけではないですが、黒魔導士のような攻撃特化ではないということだけお伝えしておきます。We wouldn't say it's a full support job if that's what you're thinking, but it is not quite so attack focused as something like Black Mage. ちなみに普 All 段 right, so support 遠隔魔法 mage DPS will be キャス 3 ターやっ res. てるよっていう No, 方、 it's どれぐらいいます definitely か？ not going to be. Who's playing It's going to ranged be an magical DPS LB3 right now? AoE attack. 結構いますね。 Quite a few. ピクトマンサーはちなみに蘇生魔法は持っておりません。 Pictomancers cannot res you. さあ、ではちょっと頭の中イメ I love ー that ジでき people た who are already かなと asking him 思い about ま it. す Can の they で、 res? 先 Can ほ they どの動 res? 画もう一 No. 度ご覧いただこうかと思います。 So I think you have a good idea now in your mind of what Pictomancer might be like. So with that, let's take another look at the video. どうぞ。Imagine. Yes, yes, you can res. .はい、ありがとうございます。新ジョブピクトマンサーいかがだったでしょうか。 Thank you. How was it? Final Fantasy. 配信の先にいる光の選手の方からですね、質問が届いておりました。絵が下手な僕でもピクトマンサーになれますかって。 So we have a question from the chat asking, okay, even if I am just terrible at art, can I be Pictomancer? Yeah, yeah. 絵が I don't. 死ぬほど下手 I な don't know 吉 why 田に that's も even 使 a えているので question. 大丈夫だと思います。 But all right. I am so bad at art that it is like Yeah, just ASMR so solutions. dreadful, and I'm fine, so you'll be fine. 美術1ですって言ってる方いらっしゃいますけど、大丈夫です、大丈夫です。It's not it does an not ASMR require stream. artistic skill. はい、ではピクトマンサーありがとうございました。 Thank you to our Pictomancer.
さあここでちょっとピクトマンサーに関してですね、ドイツ語のプレイヤーの皆さんに一つお知らせがございます。Now, we do have one announcement about Pictomancer for our players playing in German. これまで「ファイナルファンタジー6」のオリジナル、それからピクセルリマスタードイツ語版では、ジョブ名をですねこのように表記してました。今パワーポイントに映ってます。So in FF6, both the original and remaster, Pictomancer had previously been translated as Duplicant. デュプリカント、多分これ造語だと思うんですけど、デュプリケートってちょ Yeah, っと some MMO 用語だ German とアイテムが増殖するみたいなのでちょっとうってなるんですけど。Yes, duplicate has a bit of a special meaning in MMOs, you know, dupes of items. でおそらくですね、モンスターをコピーする、デュプリケートするような多分イメージで当時ドイツ語のジョブ名作られたんだと思います。But at the time, because the job was in fact duplicating your enemies, that's why they translated it with a name that means duplication. ただ実際ピクトマンサーというジョブに関してその敵の姿をコピーするだけではなくて、いろんな絵を描くっていう遊びをピクトマンサーに作っていこうとすると、どうしてもジョブ名とイメージの開きが出てしまうので、今回、FF シリーズ全体で協議をしてですね、14のドイツ語版では今書かれているように、どちらかというともうピクトマンサーに近い、こちらも造語になりますがジョブ名を、作りました。However, because 14's Pictomancer is focused around creating original works of art, not just duplicating, we thought there would be quite a gap between the name if we use the legacy translation. So therefore, for all of the FFs, we will now be using this new name, Pictomant. 今後また新たな FF シリーズでピクトマンサーが登場する際には、今回作った、ピクトマントというドイツ語表示を使っていこうと思いますので、ミスではないのでドイツ語プレイヤーの皆さん、しっかり協議した上で FF シリーズ全体として決めましたので、ご理解いただけますと助かります。So in future Final Fantasy games, you will see Pictomant as the name for this job. So please know that's not a mistake. We didn't forget the old name. This is this choice we that gives me made some for insight. all of Final Fantasy How with many everyone future involved. Final Fantasy So games thank are they you, having and we hope Pictomancers you'll enjoy the in? new name. That they needed to think や about っ this ぱり that hard. シリーズね、歴史が長いと発展していく中で、当時ねその限定した機能に対してだけ名前を付けたものが後になってねそれを拡張しようとすると噛み合わなくなるっていう結構例かなとは今回思いました。Honestly, when you have such a long-running series as Final Fantasy, you will run into these cases where what made perfect sense at the time is no longer working for us, and this is a great example of the sort of stuff we deal with. ただやっぱりシリーズの可能性とか、発展性ということを考えたときに変更しなければいけないというタイミングがあるというのも今回しっかり議論した上で決めましたので、似たような事例ね、今回はドイツ語でしたけどいろんな言語でまた出てくる可能性もありますので、なんとなく頭に入れておいていただけると助かります。But you know, as we grow and develop as a franchise, we really need to adapt in the way that is best for Final Fantasy's future. And this time it only affected German, but I think it will probably happen in all languages at certain points. So just remember that that's what we're bearing in mind when we make these decisions. さあでは続けてさまざまなキャラクターが登場するこの黄金のレガシー、そのストーリーについても、触れておきましょう。So let's move on to the story of Dawn Trail, which will feature myriad characters. Who knows? 今回皆さんにお届けするのは再三英雄光の戦士への最高の夏休みとお伝えしてきました。As we've mentioned, we will be giving you the greatest summer vacation a warrior of light could have. 新たな冒険、そしてそのバカンスの目的は西方トラル大陸になります。The site of this vacation and our new adventure will be the continent of Tural. 依頼されるのはトラル大陸にあるとある王国の王位継承霊星の助力です。And the reason we will be going there is for the right of succession for a nation over there. その依頼主となるのが And the person who has requested our help
こちらのキャラクターです。 It's her. トラル大陸の王女ウクラマトというキャラクターになります。 This character is Wuklamat. She's the daughter of the current ruler of Tural. なんとなくね、あんまり見たことのない種族にも見えるんですけれど、 I feel like I haven't seen this before. ミコってだよね、多分ね。 Is it a Mikote? そうですよね。多分ちょっと体質的にちょっとモフモフしてるミコってだと思います。 I think it's just a really, really fuzzy Mikote. まあ、それしかないですよね。そうですね。まあまあ、じゃあ気にしないで先進みましょ Don't worry about it. う。この王位継承レースというのは I'm guessing this is さ them まざま leading な into 候補者が the 入り乱れて競 their うものにな release ってい video ます。 for the female So in Frothgar. this rite of succession, we will be competing with other various contestants for the throne. そ Oh, の he's going back 王 to 位 the 継承レー story. スの道中ですね、さまざまな Just 気 playing it づきやドラマが待ち構えています。 And there will, of course, be a lot of revelations and various dramatic turns along the way. まあその王位継承レースというからには他にも候補者います。 Of course, as a contest, we do need people to compete against. さらに暁のメンバーがそこにどう関わっていくのか、それらはぜひ皆さんの目でお確かめください。 And so I hope you'll look forward to finding out how exactly the other scions play into Wait, that so much competition. in the 今ご紹介したこ Frothgar の there 新 with たな the 登場 female 人物 row. であるウクラマトなんですが、いよいよパッチ 6.55 のメインクエストパート2から登場となります。 As for Wuklamat, who we've introduced today, you will be able to meet her in patch 6.55 part 2. 早速ですね、非常にキャラ性強いキャラになってますんで、ぜひですね皆さんの手で、新しい物語のまさに序章をですね、体験していただければと思います。 She is a very strong character, so I hope you look forward to getting to know her. そんな気になる、分かった分かった、じゃあパッチ 6.55 はいつなのかねと。 Okay, so you're wondering, I'm sure, when is patch 6.55 coming out? パッチ 6.55 は1月16日公開となります。 It'll be coming out There you on go, Lord. January 16th. January 16th for 6.55. さすがにね、来週週明けはすいません、ちょっと僕らファンフェスの疲労で倒れているので厳しいので、中1週明けて、リリースさせていただきます。 Obviously, after FanFest is over, we are all going to be passed out, so we're taking a week and then releasing. なおですね、すいません、パッチ 6.55 は24時間メンテナンスを予定してます。 And also, we are planning to have a 24-hour maintenance for this patch. これはですね、パッチ 6.55 の公開作業に合わせて皆さんの日本の全データセンターの各種、いわゆるサーバー機材ですね、ものすごい高性能サーバーがたくさん並んでるんですけど、それを最新の機材に全て入れ替えるという作業を同時に行わせていただきます。 This is because we will be replacing the entire Japanese data center infrastructure with newer machines. これによってですね、さらに安定性増しますし、いろんなことが、アイテム関係だったり、土地だったりハウジング、いろんなことまたやりやすくなりますので、それらのメンテナンスとそれから最新機器への入れ替えということを、今回やりますので、すみません、ちょっと長時間のメンテナンスになりますがご承知おきください。 We're sorry that it's such a long maintenance, but this will contribute to future stability and our ability for the servers to handle things like items and housing, so we ask for your understanding. はい、では続いて新たな冒険の舞台となる西方トラル大陸追加情報を、見ていきましょう。 So let's take a look at some new information about Tural. こちらオールゼアの全体図ですね、三大洲の西方に位置する巨大な大陸です。 So on the map, you'll see that it is to the west of the three great continents. こちら左に見えるのがトラル大陸ですが、 And on the left is what we've shown you so far. こちらですね。で今回
なんとトラル大陸というのはですね、南北に大きく、大陸が存在していて、今回の舞台となるのは、その南北トラル大陸を股にかける冒険になります。But Tyrol is actually a very massive continent expanding from north to south, and we will be going that full length during our adventure. なので最新の、14の世界地図はこのようになっております。So this is the full new map. そしてご紹介してきた今回新たにプレイヤーの皆さん、プレイヤータウンとなるのがトライオラです。And this is the new player hub that we introduced to Liolao. このトライオラ自体がこの南北のトラル大陸をつなぐ橋の役目を持っています。Tuliolo actually functions as a bridge connecting the north and south parts of the continent of Tyrol. 先ほど公開したトレーラーの方にもこうやって巨大な橋出ていたと思います。As you saw in the trailer, there is a literal bridge. 今回の冒険はこのトライオラを中心にトラル大陸の南北をまたいでの大冒険となります。So the Tuliolo will be at the center of our adventure. It will span from north to south of Tyrol. 南北文化的な統一感というのは、ある程度はあるんですけど、ここではちょっとネタバレで言えないさまざまな出来事により南と北で大きく物語が揺れ動いていくことになります。There's a degree of unity between the cultures of the two due to certain developments that I will not share here. There will be major story developments in both North and South Tyrol that will change the story significantly. So you can almost think of it as a two-part structure. もちろん一つの壮大な物語 7.0 自体 We can't be で、splitting our そ story うなってい in ま two. すが、内容をね、 I'm the やって only み one る who と likes 二部構 that 成に近い、 expansion. 新しい我々のチャレンジにも見えるかもしれませ Can't ん。 do it again. Of course, the whole story overall is one unified story, but you may feel like it does have two distinct arcs when you play through it. Oh shit. では、 so 新 it's たなフィール Stormblood all ド over 振 again. り Got 返り it. と新しい情報を交えつつ、ご紹介していこうかなと思います。So let's both That's review all right. and take a look at some new information on field areas. まずこれまではスクリーンショット等々でしか出せなかったものをまとめてですね、既存の Yeah, 情報公開した I 部分 know some of you are 動画 not にして gonna like ダ that. イジェスト動画を作ってきましたので、 I never まずは minded それを that. ご覧いただきましょう。So far, we've only been able to show you a few clips and screenshots, but we've put together all the materials we have so far into a collection that we will show you now. それではどうぞ。A lot of little ow.ありがとうございます。 Thank you. さてさて、かなり冒険のイメージ多いですね。自然地形、そういった数々ご覧いただきました。 So we've taken a look at some natural scenes that really speak of adventure. ではここからはですね、既存エリアの紹介でしたので、さらに新たなエリアを、ご紹介していきます。 But those were areas you've seen before, so let's look at some that you Those haven't. look pretty.
ちょっと今まで見たものとは毛色が変わるので、あまりすみません多くは語れないです。These are pretty different from what you've seen so far, and for that same reason, we can't tell you a whole lot about them. その点すみませんご了承ください。I mean, we could please clearly see in the desert. We're pumping out ceruleum, I いきなり動画 assume. からいこうと思います。We'll start with a video. どうぞ。I don't know what's going on in the mushroom. What the fuck is this? Hold up. What the shit? I'm guessing this is inside that giant bubble in the north. What? Aliens! Like, ow! 突然の絵代わりに会場騒然としておりますが、Yeah, so that was a pretty sudden change of visuals there. こちらのエリア、まあちょっとね動画の方では本当オブジェクト全然出せない、ネタバレが強くて出せないんですが、エリアの名前をソリューション9と言います。We really can't show you a lot of specific objects from this area because it would be spoilers, Yeah, but we can tell you it's called clearly. Solution 9. こちらのソリューション9も、I'm very まあ、 interested プレイヤ to ー see this の、 place 皆さ now. んが滞在する大都市がトライアラだとす It's a very ると、こ big ちらショータウ departure. ンの状態になってます。This too will function as a town, much like the player hub of Tuliolal. ではちょっとだけ説明をしておきましょう。I will explain it just a little bit. トライオラとは全く異なる文明によって築かれた摩天楼都市となっています。So this has been constructed by a totally different civilization than Tuliolal. まあそんなの見たらわかるよっていう話だと思うんですけど、I think you can probably tell just by looking. まあ名前の由来はですね、すみませんいろいろご想像ください。ちょっとだけスクリーンショットもお見せします。But maybe have a think about why it might be called Solution 9. And we have one more screenshot to show you. まあもう今まで皆さんが思い描いてきた黄金のレガシーのイメージがガラガラと音を立てて崩れ去っていく感じがしますね。I feel like we are loudly destroying any mental image you might have had for Dawn Trail right now. すみませんちょっと先ほど言いましたが、オブジェクトとはね、 yeah, ネタバレが強いの I've で、 taken いろいろ a ちょっと whole 削除したスクリー left ン turn ショッ with トにな this ってるんですけど、まあ area 実際にはいろんなオブジェクト on 存 what 在 I してます。 thought we might end up Like I said, doing. we can't really show you specific objects in this setting because it would be a spoiler, so we've kind of erased them all, and this is just the background. まあビルなのか、こう施 But 設 they なのか、 erased all the これね、 foregrounds. かなり雰囲気が今までと異なってます。 Getting more interesting. But are these buildings? Is this a facility? In any case, it's quite different from what we've seen. Gotta be 先ほどもお伝えした通 and I り、 assume it's こ in the のソリューション giant 9 purple プレイヤーの皆さん dome. のショータウンでもあるので、かなり Which I'm 施 wondering 設 if や they 設 built 備 that の dome 多 to い like 場所と protect なってい them ま from す。 the end song But when as I that was mentioned, it going will on. be a player hub, so you can expect a lot of different facilities and features there. どんな物語になるの we're getting か、 two そもそも player ここはどういった場所なのか、これまでの Oh, that's 今までの new. ね 6.X シリーズまでとも異なる雰囲気での冒険、いろいろご想像ください。But as for what this place actually is, what sort of story will take place here, you'll just have to imagine for yourself something that is bunnies quite made- the different from bunnies- what we've seen thus far No, up to 6.x. we've seen the bunnies design. では That's もう nothing 少しだ like け what the bunnies 新しいエリ build. ア紹介していこうと思います。And I'll show you one more area now. Stream Center. こちらはアートワークとなっています。This is the concept art. こちら新たなエリア名ヘリテー Are ジ we? ファウンド Is this と like 言います。 And Fourteen's this area is called Midgar? Heritage Found. もう謎しかないですねこれね。 It's pretty mysterious. 蒸気機関を持ったような列車が走って All ま right, す。 this is reinforcing There seems to be my a that city is steam-powered in the giant bubble that we saw on the map to the まあし north. かもこれアートワークですけど手前と奥とで Which 異なったね explain 文明が混ざってい this るよ all うに this 見え tech ますが、こち explains らは why 一つ they needed の all エ those リアの中 ceruleum になって pumps ま in す。 the other And area. it certainly looks like the stuff in the foreground and the stuff in the background were constructed by different civilizations, but this is all one area. 異常なほどですね奥側電気に満たされた地域になってます。
This area is absolutely replete with lightning energy. ではここからはですねちょっともう説明ができないのでスクリーンショットだけちらちらお見せします。But I can't really give you any more explanation than that, so we'll just take a look at a few more screenshots. なので 7.0 黄金のレガシーにはいろんなエリアが出てくるよと思っていただければ助かります。And you'll just have to take this in the spirit of there are a variety of areas coming. ではまず1枚目。もうまあこれまでね黄金のレガシー自然地形とか荒野ばっかり紹介してきたんですけど、まあこういった地域もあって複数の Giant 文化という lightning の area. が I swear to 混 God, 在 if して there's a います。 desert that you have to So run far we've through shown and you a lot of dodge fields and lightning. natural scenery, but as you can see here, there's also these very unique areas with cultures Kind of intermingling. hilarious. なんとなくねガレマール帝国っぽいイメージにも見えなくもないんですけどちょっと違いますね。It looks a little bit like Garlemald, but not quite. ガレマールだと黒と赤だもん And Garlemald was very black and red. な。そして2枚目、奥に見えるのは先ほどのアートにも見えていたタワーなのか何なのか。In our second screenshot here, in the background, you can see that same thing, whatever it is, a It's tower like maybe. Destiny shit. まあこういった地域だとしても人々は、ここでたくましく力強く Yeah, I 生きていま can す see that.。これらはダンジョンではなく、プレイヤーの皆さんが冒険するフィールドとなってます。But even in an area as strange as this, we have people living their lives. This is not a dungeon. なんかここで釣れる主どんなやつなんだろうなって想像すると I wonder what kind of big fish you can fish up here. そして最後、こんな場所もありますというのだけお伝えしておきます。There's also this, and that's all I'll tell you. Wait, we get a とにかく merry-go-round? ですね、7.0 黄金のレガシ There'll be so ー many いろんな people doing ものを cheap post 詰め込ん shots on だ that. 拡張になっています。どんなエリアなのか何が待っているのかいろいろご Damn 想 well 像し better てい be た a だければ cutscene where 嬉し we い go です。 around on the merry-go-round. But what we've shown you is that Dawn Trail will have a variety of areas and Also, things to you can experience. really So let your see how they've imagination run updated the wild. metal さあ textures では lighting in エリア there の紹 in 介 that をしましたの shot. で、こちら友好部族、New allied この地域に住まう tribes, 部族たちのおさらいをまずはしていこうと思 That い is ます。 housing item? But now that we've talked about the areas, let's I talk feel about like the it's people probably going to who be too live big there for. who might Well, become you your know what? It potential could be a allies. housing item. I don't know. これまでにペルペル族それからモブリン族を紹介してきました。We've already introduced the Pelu Pelu and the Moblins. もともとですねこの地域巨人族文化も強く根付いておりオールゼアとは異なる夜深い族という巨人たちも見受けられます。So in this area, there is a deep-rooted culture of giants. Though they're not called giants, they are called the Yokhui. バヌバヌ族にも似た姿のちょっとねカラフルな種族ですがハヌハヌ族と言います。We also have these colorful folks who look quite similar to the Vanu Vanu, and indeed they are called the Hanu Hanu. これプロデュースされたライブとかでも話すとき Someone 吉田滑 someone 舌悪い fell なって言われ behind そう on their ハヌ allied ハヌ tribes 族 and で was す。 like, look, let's just recolor these guys. Yes, so they are called the Hanu Hanu. そして何よりですね今回やっぱり注目なのはこちらさまざまマムージャたち登場してきます。But the most important part of this are the Mamulja. トライオラを治めている相当の2つの、ね、頭を持つマムージャグルージャジャを筆頭にですね数多くのマムージャ族が登場してきます。The most prominent example is, of course, the current ruler of Tuliolo, the two-headed Gulul Jaja. But there are plenty of other Mamulja of all shapes and sizes. ここでちょっとスクリーンショットで紹介しているのは、その一部になりますが多様な、部族が登場して物語の中でもその部族同士の多くの価値観というのが、物語上提示されていきます。What we're showing you in the screenshot is but a small sampling. In the story, I think you'll find that the Mamulja are very diverse, including their perspectives and values. 彼らと光の戦士である皆さんが出会いどのような冒険の道を進んでいくのかそしてプレイヤーである皆さん自身が
今回の物語からどういったものを感じ考えていただけるのか、僕自身も非常に楽しみにしつつ制作を進めています。I'm really looking forward to seeing how meeting the Momolja will change your adventure and also how you specifically will feel about them and what you will take from this story. さて、じゃあここからはですね、各種システムのアップデート、それからコンテンツについて、お伝えしていきます。So now let's move on to system updates and more details about the individual content. 現状お伝えできる最新の情報をすべて盛り込んで 7.0 全体をお話ししていこうと思います。そして 7.x シリーズにも触れていきます。So we will be giving an overview of all of 7.0 as well as 7.x, including as much new information as we can share right now. すいません、まずは何度もお伝えして恐縮なんですが、ついに皆さんのレベルキャップが100になります。As we've said a few times, the level cap will be raised to 100. Q14 からやってるよという方、どれぐらいいらっしゃいますか？ How many of you have been playing since 1.0? ありがとうございます。ありがとうございます。 Thank you. 皆さんとはね、足掛け13年以上の旅路になりました。It's been more than 13 years together. うわ、すごい、コメントでもたくさんね、手を挙げていただいてます。本当にありがとうございます。皆さんのおかげでね、comment as well. 我々今こんな場所で拡張についてお届けできているので、本当にありがとうございます。Thank you all so much. We've gotten to this point because of you. もちろん、申請スタートのタイミングから始めてくださった方、最近始めてくださった方も含めて、光の選手の皆さんがいてくださるからこそ、ここまでね、我々開発チームの長い旅でもこの10年あったと思うので、その果てにですね、ついにレベルキャップが3桁になると、これ長く続けられないと到達しないので、本当にありがとうございます。Of course, all of you who joined from 2.0 and those of you who have started playing recently as well are equally important. We could not have gone on this long journey of 10 years without you and reached this milestone of a 3-digit level cap. さあ、では今日お伝えしたピクトマンサーも含め、7.0 ではバイパーとピクトマンサー2つのジョブが実装となります。So including Pictomancer that we introduced today, as well as Viper, we will have 2 new jobs in 7.0. ちょっと質問してみようかな。So let's バイ ask, パーやるぞっていう方。who's going to play as Viper? I'm pretty sure everyone's going to pick up all of them. 3割、4割ぐらい。 Maybe ありがとうございます。 25-30%? Yeah. ピクトマンサーやるわっていう方。 Who's going to play Pictomancer? 多いな。 Wow, there's a lot of you. いや何言ってんだよ。結局全部やるんだよっていう人。Who's going to play everything? Oh, of course. That's everyone. 当然やろみたいな感じでありがとうございます。 Everyone's like, yeah, obviously I'm going to do that. Thank you. コメントでもそりゃそうだろう。 Of course. まずはピクトマンサー、バイパー、どっちもやる。結局全部やるって書いていただいてます。ありがとうございます。 A lot of folks saying, I'm going to do both. I'm going to play them all. Thank you so much. 新ジョブだけじゃなくて他の、既存ジョブに関しても、レベルキャップ解放された新たなアクション追加されますし、大きなメンテナンスが入る場合もありますので、既存のジョブもですね、しっかりアップデートしていこうと思います。 Of course, it won't just be our new jobs. With the level cap being raised, we will be adding new actions and updating our previous jobs as well. では続いてバトルコンテンツ、ちょっと基礎バトルコンテンツ、新情報も含めてですね、いろいろお話ししていこうと思います。 All right, what So jobs let's are talk about getting the core battle content, nerfed and including some new changed info. and updated? もうこの辺り今表示されているものは今回もしっかりありますよということをお伝えするだけです。 Of course, as far as everything on this screen goes, we just want to let you know that we will, of course, be adding more of these. もちろん多数の新ダンジョンご用意してあります。 And of course, we'll be we're getting having new many new dungeons. dungeons. ダンジョンの制作非常に順調に進んでます。 Don't The know that was progress on ever in dungeons is going question. quite well, actually. 今回はですね、その制作が進んでいてストーリーのネタバレにならないものを動画として
ちょっと編集してまとめてまいりましたのでご紹介したいと思います。I'd like to show you a video. This is of the dungeons that that are well underway, and also that will not be spoilers for you. どうぞ。Dungeon on a boat. Oh, leave the boat. Trying to remember, has our player character ever been climbing a ladder?はい、ありがとうございます。 That first castle dungeon in まあ祖権の方からも言われてますが、まだ曲はモックアップなので、これが最終クオリティだと思わないでねって言ってると思いますので、お伝えしておきます。I will tell you I have a message from Soken, which is that this version of the music is just a draft. It's not done yet. 制作の方は非常に順調に進んでおります。いくつかのダンジョンはですね、僕の、一時チェック、道中チェック完了しているものもちらほら出始めております。But our progress with the dungeons really is proceeding well. I've gotten to the point of my first stage of quality checks on some of them. 続いて、ちょっと敵側のことを見ていこうと思います。Now it's like to take a look at a few enemies. こちらすでにご紹介したバリガルマンダー、エリミネーターとなんかボス以外にもねちょっとユニークなモンスターいますね。So we have the ones we've introduced so far, Valigarmanda, Eliminator, and there are also some interesting monsters outside of the major bosses. ちょっと筋トレしすぎた感ありますよね。This thing looks like it lifts, perhaps too much. なんていうか超なんていうんですか筋肉質なサボテンダーに見えるんですけど、どうやら名前はバレルテンダーというらしいです。So this super buff sabotender is called the barrel tender. めちゃくちゃなパンチドーンしてくるイメージしかないですよね。I can't imagine it will do much rather than just punch the heck out of you. まあ NPC だけでなくね、こうした新たな生態系というのを持つモンスターとの出会いというのも拡張パッケージの魅力の一つかもしれません。I think it's not just the NPCs in the new environment that are exciting. Part of it is experiencing these unique monsters as well. そしてもちろん強敵と戦う上でですね、コンテンツサポーターに関してもアップデートが行われます。And of course, while you're fighting, you will want these duty support updates on your journey. 今回クルルがピクトマンサーにジョブチェンジしておりましたので、ついにコンテンツサポーターデビューのような気がしております。Given that Kryle has changed to Pictomancer, I feel like she will be making her duty support debut. クルルさんおめでとうございます。 Congratulations, Kryle. ちょっとね、僕クルルさんにはちょっと大きな歌詞が1個消せないやつがずっとあるんで。I have a lot of feelings about Kryle. 貸しじゃない仮だった。もうやばいのが1個あるんでね、もうちょっとずつ恩返ししていこうかなと思ってます。I feel I really owe her one, so let's use this to pay her back. コンテンツサポーターたちはストーリー上でのボスとの戦いというのでも、しっかり活躍してくれることと思います。I think you'll find these updates very useful when progressing through the story. では続いて多数の装備、それから新しいクラフトというものがやっぱり拡張パッケージなので大量に登場してきます。Of course, as it's an expansion, we will have a lot of new gear and recipes. 今回拡張 7.0 で新たに登場する新装備というのは全て第一次グラフィックスアップデートの仕様によって最初から豪華に作られていますので、 7.0 の新装備のクオリティというところにもぜひご注目ください。
So all of the new gear that is implemented in 7.0 will have the graphics update applied to it. So definitely take a look at that quality once you get in game. では開発中ではありますが、スクリーンショットいくつか持ってきたのでご紹介します。You gotta do your, These you are gotta still in get development, special but we did dialogue bring a with few Kyle screenshots, so and let's take a Von look. こちら左から召喚士、侍、賢者、ガンブレーカーとなってますね。I like that gunbreaker. Right, so from the left, Minus we the have icon. Summoner, Samurai, Sage, and Gunbreaker. どうしてもスクリーンショットでは分かりにくいんですが、 I'm hoping it's just 今 tank 回 armor. それぞれのパーツ But I に guess it could be 異なる these 素 sets 材 for 感という、それか individual. ら質感、シワの入れ方っていうのまで相当こだわって作ってます。 It's a little bit hard to tell from the screenshots, but each element of these outfits, in terms of textures, quality, and details, are really much improved. 今回は特に布系の質感というのがですね、非常に豪華になっているので、ちょっとご注目いただければと思います。I think especially the quality of the cloth really stands out. 手に入れた際にはですね、 Okay. ぜひ Pretty good.、冒険ゆっくり一段落してからでいいので、じっくりちょっと装備というのも見ていただけると、開発チーム喜ぶと思います。 Of course, over the course of your adventure, once you have time for a break, I hope you'll take a close look at this gear. That would make the devs really happy. そしてこちら貴公子、リーパー、先生術師、そしてナイトです。 So here we have Machinist, Reaper, Astrologian, and Paladin. まあ光の当たり具合だとあれですね、貴公子のあたり分かりやすいかもしれないですね、クオリティ。 I think the quality might be easiest to see with the Machinist. これら装備はブラッシュアップ、それから調整というのをリリースギリギリまで、続けていきます。 And we will continue I think it's brushing kinda up and hard to tell the improving quality on this the gear right screen until just release. because of the も bit ちろ rate. ん、ジョブ専用装備だけでなくおしゃれ装備というところにもご注目ください。 Of course, it won't just be job gear. We'll also have plenty of fashionable gear for you as well. では装備もちらっとね、ご紹介しましたので、次の項目進みたいと思います。 All right, so let's move on. 新たな生活系の大規模コンテンツやりますよというお話をさせていただいてました。We have told you that there will be expansive new lifestyle content. 企画内容がですね固まりましたの What are we で adding? ちょっとコンセプトアートをご紹介していきたいと思います。 And finally, our plans have come together, so we do have concept art of that to show you. こちらです。 Motherfucker, are we building a new town on the goddamn moon? Wow, where are we going now? Don't, ご don't 覧 you の通 where り we です go? ね We're on the 次な goddamn moon る大 again. 規模生活系コンテンツはさまざまな惑星に訪れて This い is た gonna だ be き the ま next す。 firmament. We're So building as a town on the perhaps you can moon. guess, the next lifestyle content will take you to various different planets. 一つの星だとねなんかちょっと絵が変わらないじゃないですか。今回絵代わりっていうところも考えてですねいろんなシチュエーションの惑星にちょっと行っていただこうかなと思ってます。 If it was just one, you wouldn't get much variety in the scenery, so we thought we'd give you a bunch so you could get a sense of progress. なんかね西方のトラル大陸で冒険だとか言ってるのにじゃあちょっとあの星行ってきてもらえるかなみたいな。 You're thinking, oh, all right, let me go on an adventure to the continent of Tyrol, but let me just pop over to this other planet also. こちらのコンテンツタイトルこのようになっています。コスモエクスプローラーと言います。The name of this content Cosmic will be Cosmic Exploration. All right. こちらのコンテンツはですねソロでもちろん参加することはできますけど皆さんで力を合わせて発展させていくものになっています。 You can, of course, play this content solo, but it's really intended for everyone to work together to make progress. この向かう Which 先 makes エ me リアってい think うのもです firmament ね again. パッチアップデート Everyone が working 進んで together. いくことによってテーマとする惑星が変わっていきます。 And with each update, the star that you are working on will change. どんな惑星をこう巡っていくのかそこでねどんな Which ドラ again マが待 feels ち受 like け the ているの firmament か where we're メ constantly インクエストと actually は異な upgrading ります things. がパッチ 7.x シリーズ順次こう展開されていく、長期間のコンテンツになっていますのでぜひご注目ください。
It'll be a little bit different than the main scenario, but definitely keep an eye out for this and think about what kind of places you'll visit and what will happen there. あれですね、セイントセイヤの話をしている人が多い More ですね。 A lot of people talking about Saint Seiya. もうコスモって言ったらもう世代によってはすぐそうなっちゃうんですよね。To most of us, if we say the word Cosmo, we think of Saint Seiya in a certain generation. さあ燃やしていきましょう。 Let's go. さらなるこのコンテンツの詳細はですね、今後またプロデューサーレターライブなどで、順次お伝えしていこうと思います。ご期待ください。We will tell you more about this content in PLLs coming up. Cosmic field. さあ続いてはこちら、 Throwing some Starfield 新 in た the な game. アライアンスレイドについてです。 Next, about our new Alliance raid. 前回こちらですね、アライアンスレイドどうなるかというところは、We're doing a raid with MMORPG としての 11? 大先輩でもあり、 Okay. 運営開始からね、なんと21年を誇るファイナルファンタジー11をテーマにした内容でお届けしてまいります。 So as we've told you before, this Alliance raid will be based on FF11, who is our great senpai in the field of MMOs, having been running for 21 years now. 今、開発制作を進めるにあたっていろんなコンセプトアートやイメージアートを進めているところなんですが、一枚ちょっとご紹介させていただ Was こうと so 思い much ます。 harder than We've 14 been to figure out. progressing on There's this so development, and less. so we have various concept art, The of which we'll UI show you makes one it so today. much harder. これ、ご存知ですよね。 Oh, some of you know. 11を多分やってる方はご存知かと思いますが、こちら闇王と呼ば I れ don't る know 存 that I 在 got で far す。 enough in 11, but Those it of you kind of who looks played like the first FF11 will probably big know, boss but this at the guy end is of called the Shadow Lord. まあどんな登場をするのか、それから他にねどんなボスとかキャラクターが登場してくるのか、ストーリーはどうなるのか気になる部分多数あるかと思います。 I'm sure you're very interested to know how he shows up, what other characters you'll see, and what the story is overall. That would be こちらもです interesting. ね、プロデュースされたライブで詳細ねさらに近づいてきたらお伝えしていきますが、このエコーズ・オブ・バナディール、パッチ 7.1 からスタートしてまいりますので、パッチ 7.0 終わって、こちらまたね注目していただければと思います。 So we will give you more details in future PLLs, but for now, just know that Echoes of Vanadil is coming from 7.1. はい、ではアライアンスレイドを紹介しましたので、こちら新たな物語が開幕となる8人レイドに関してもお伝えしてまいります。 And we have another new story coming with the 8-man raid. さあこちらもですねコンセプトアートが仕上がりましたので、そちらを見ていただこうかなと思います。 We have a concept art for that as well, so let's start by taking a look. All right, so the 8-man raid is going to be in the city. All right. 拡張パッケージのねアートとかけ離れすぎていて何なんだ。 This is really different from our art for the expansion in general. GPU って言ってる。 Is this a GPU or what? グラフィックボードが起立してるって言ってる。 I definitely see a graphic board in there. ツイッチと YouTube、 特にツイッチがですねすごい型番めっちゃ連呼してますねみんな。You don't all know a lot about this hardware. 一体どこなのかね、そう何なのかさっぱりわかんないと思います。 But what is this? I'm sure you have absolutely no idea. でも皆さんグラボっぽいなって言ってるやつ、あれがレイドの舞台です。 But that thing you think looks No, like a GPU. graphics board, that is actually the stage for our raid. 冷却したくなるって言ってる。こちらレイドタイトル決まっております。 The raid title has been decided, and it is 四天のザ・アルカディアというシリーズが、こちらレイドタイトルとなります。さてどんな物語になるんでしょ The Arcadion. What sort of story will it be, I wonder? う。こちらもですね、レイドならではの多数の新キャラクター登場予定となっています。 Of course, there will be myriad new characters coming with this raid. 物語はですね、ファイナルファンタジー14完全オリジナルストーリーとして、今制作が進んでおります。
And the story itself will be a complete FF14 original. もちろんですね、ストーリーを進めていく、難易度ノーマルと、難易度が高い霊式それぞれちゃんと用意してあります。Of course, we will have the normal mode for you to enjoy the story, as well as the higher difficulty Savage. パッチ 7.0 リリースから、おおよそ1ヶ月ぐらいで、ノーマルと霊式と順次公開していく予定ですので、ぜひ楽しみにお待ちください。We will be releasing Normal and Savage in sequence about 1 month after 7.0. 同時だとね、焦っちゃうんでね。はい。If it was at the same time, you'd feel rushed, I think. さあでは8人レイドご紹介しましたので、 So that is our 8-person raid. 高難易度のレイド大好きだっていう方ってどれぐらいいますか？ And who likes the highest difficulty raids? ありがとうございます。はい最近ね、絶言ってる方多いんですよね。Oh, a lot of people playing ultimates. さあ次は新たな Yeah. 絶に関してのお話です。And we will have a new ultimate raid. 次なるですね、絶も現在企画制作順調に進んでおります。The planning and development for this is already moving along. さて今回何がテーマになるかと言いますと、As for the theme, 何でしょ what will it be? う、聞いてみよう。ゼノス。 Xenos. For people to buy. こちらどうですか、どなたか。死生獣。なるほどね、順番に来とるやんと。なるほど、うんと言ってますね。死生獣ね。死生獣以外で何かありま We're すか？ thinking we're going to go in order of. エデン。 It's been- なるほど、エデンね。 Eden. エデンね。 Eden. Alright, keep them ultimate. 次なる絶コンテンツは希望のそのエデンのとあるストーリーをモチーフとした内容になります。 So part of the story from Eden will be our theme. こちらのアート見覚えもちろんありますよね、光の戦士の皆さん。 I'm sure you remember this art. レイドタイトルは絶もう一つの未来という名称になりました。 And so the title will be Futures Rewritten Ultimate. この名称ですね、パッチ 5.4 のパッチタイトルにもかかってます。イメージアートもその時のものです。 As you know, this is also the name of patch 5.4 and along with its art. 今でもですね、非常に人気のあるストーリーとそれからキャラクターたち、ごめん、それらをですねモチーフにどんな戦いとかシチュエーションが待っているのか、ぜひですねレイド好きな皆さんお待ちください。 This is even now a popular story and very popular characters. So please look forward to what we will do with them in this raid. こちらの絶はですねパッチ 7.1 でリリース予定となっております。 We are planning to release this ultimate in 7.1. ぜひねゆっくりちょっと挑んでいただけると嬉しいです。 So we hope you'll take your time with it. さあ次コンテンツの継続してアップデートしていきますよというお知らせだけしておきます。 Now just some quick updates on our ongoing content updates. さまざまなコンテンツアップデートをしていきますので、こちらWe have quite a few things we'll be updating. これらは 7.x シリーズでも順次アップデートしていきますよというお知らせとして受け取っておいてください。 So basically all you need to know is that we will be updating all of these things over the course of 7.x. カットシーンコストの非常に高い Hildebrand 某 Adventures ヒルディブランドさんのシリーズですけど、開発チームやりたいということなのでヒルディまた活躍してくれることになりました。はい。 Hildebrand is really eating up our budget with his fancy cutscenes, but the development team really wants to do it, so there will be more Hildebrand. それから PVP のアップデートも本格的にスタートするのは 7.1 からになります。
まあ、7.0 はね、皆さんメインストーリーやジョブのレベルア Yeah, ップ but the で忙しいと Deliverance, 思うの I で、 mean, it's 7.1 just から、 visual いろんなものがス cutscenes. タート They してい don't, くことになり they're ま not す。 even voice acted. Our major PvP updates will be starting from 7.1 because we feel you have plenty to keep you occupied with 7.0. それからですね、世界中でかなりお声を頂戴しているこちらフィールド探索型コンテンツと呼んでいるものをちょっとお知らせしておきます。And we've received a lot of feedback on this subject, so we want to talk a little bit about new field operations. 一部ですね、インタビュー等ではちょっとお話ししているんですが、パッチ 7.X シリーズではエウレカとかボズヤに続くフィールドをイメージした探索型の新たな大型のコンテンツも今計画中です。I've mentioned this a bit in interviews, but in 7.x we will be introducing something in the style of Eureka and Bolsya, a new field operation. 多人数で参加してですね、攻略を進めていくタイプの遊びとなるように、現在企画を進めています。This will be something for a lot of players to participate in simultaneously in order to clear. 今後の続報をぜひちょっとお待ちください。So please wait a bit and we'll give you some more information. いやーでも時代も変わったなと思うんですけど、エウレカを当初ねスタートした時はエウレカの話はもういいよみたいな反応も結構あったんですよ。Yeah, the times have really changed because I remember when we started with Eureka, everyone was like, "Oh, Eureka." まあでも諦めずにですね、しっかり遊びのねそういった枠の遊びの一つとして、アップデートやりきった結果、本当にたくさんの人にね楽しんでいただけるようなシリーズというかコンテンツの形になってきたので、ちょっとね一回お休みしてましたが 7.X シリーズ、次なる探索型作っていきますので、ぜひですね一緒に楽しんでいただければと思います。But we saw it through to the end, and we worked hard to develop the content into something that a lot of people ended up enjoying. And we have taken a break for a while, but it will be back now, and we look forward to developing more similar field operations. そしてコンテンツに関してなんですが、もう一個お知らせをして終わっていこうかなと思います。Okay, just one more announcement, I think the content-wise. only hard part about the field operations was getting enough time to go do it 欧 when 州ファン everyone フェ was スで there. お伝えしました新たなリミテッドジョブ、パッチ 7.X シリーズのちょっとね後半で実装とはなりますが、Wait, こ more ちらについ blue てお話しし mage ます。 or a new limited So we job? announced before that we will be having a new limited job released in the latter half of 6.x, 7.x. ジョブ名だけお伝えしておこうと思います。Today we will tell you just the name of this job. Beastmaster. 魔術界を Okay. 実装させていただき We're ま getting our す。 second limited job. Beastmaster. リミテッドジョブですので、ソロでも遊べるし、リミテッドジョブ同士のパーティーでも遊べるような企画というのも今、使用作成進み始めています。As a limited job, of course, we are proceeding with plans to allow you to play solo or in parties with other limited jobs. 魔術界という名前ですので、何かしらねこうちょっと収集的な要素もご用意したいと考えていますので、こちらについてもねちょっと 7.X シリーズの後半にはなりますが、 Go to 100 with 情報より Beastmaster. アートとかね出していけるようになったら、 I think we're gonna be able そこ to を do with PLL 等で Beastmaster. お伝えしていこうと思います。As it is Beastmaster, we are thinking of having some kind of collection feature to go with it, obviously. Once we have art and more information, we will share it with you. God, now people can show up Beastmaster. さて新情報、交えながらですね 7.0 とか 7.X シリーズの展開をここまでお伝えしてまいりました。So that is our updates about 7.0 and 7.x. 第1次次グラフィックスアップデートの進捗状況をお伝えしてまいろうと思います。But I do also want to take a moment to talk about the graphics update and its current progress. 今回はグラフィックスアップデートもですね随分大詰めになってきました。今バグとひたすら戦っているところです。皆さんのプレイヤーキャラクターどうなっていくのか、その種族がどうなったのか気になっているかと思い There ま have す。 been some scenes where it looks So really it nice. is proceeding quite well, but as a massive update, we're currently contending with bugs. But I'm sure you want to see how all the different races are coming along. Yeah. 皆 Yeah, さ we んのお would 使い like to のすべ know. ての種族についてちょっとお伝えしていこうかなと思います。
So I will now show you a little bit about each race that you might want to play. まずこちらヒューランミッドランダー男性からお伝えしていきましょう。So let's start with a Huron Midlander male. ここからはですね、皆さん画面を見て左側が、今のグラフィックスの状態、右に新しいバージョングラフィックスアップデートが入った状態を表示していきますので、ご理 God, 解 that く hair ださい。 texture needs some So on work. the left, we'll be showing the current or original version, and on the right, we'll be showing the new version with the graphics update. こちらがヒューラングラフィックスアップデート版だとこ Yeah, のよう yeah, にな that って hair い looks ます。 so much better. So with the update, this here will look like this. まずやっぱり髪の毛の雰囲気というのが、まあ、非常に明確になって、テクスチャー解像度不足していたものも各ねパーツ But 高解像 for me, the 度 big thing is 化さ going to be れ the てかな hair. りね The 見栄 hair えするよう looks にな so ったん much じゃないかなと nicer. 思います。 So as you can see, the hair is a lot more clearly defined, and also the texture resolution is significantly improved, and the face looks more natural now. でまあ繰り返し言ってますけど、もっとなんかギラギラバキバキにすることもできるんですけど、まあ、皆さんの持ってるそのキャラクターのイメージ、種族のイメージっていうのを損なわないようにしっかりアップデートを行ってます。なので違いがいまいちわからんというのはある意味ちょっと褒め言葉のような気もしてます。As I've said before, we could do more, change things more, smoothen things more, but we do also want to keep the image of the characters the same. So honestly, if you think, oh, it doesn't look that different, that's kind of a good thing. さあそれからですね、各種族初期装備、種族装備ありますよね。 It doesn't look too different, but the あれも hair 今回 looks すべてグラフィックスアップ A デート対応しています。 substantial amount better. Also, the starting gear for each race will be included in this graphics update as well. チェックも僕のチェックも終わりましたので、初期装備、各種族の種族装備のクオリティアップにもご注目ください。My quality checks on that are already done, so definitely take a look at that starter gear when you can. 続いてヒューランミッドランダー女性です。Here is the Midlander female. こちらがですね現行の状態、 Here's the original そしてこちらがアップデート版となります。 and updated. まあやっぱり髪の毛 You can の definitely 質 see 感、 the それからボ shadows リ a ューム lot 表 better 現か from な the り hair 異 on なって that. ます。あと唇のね艶表現なんかも各種族パワーアップしてますね。As you can see, the hair texture as well as the way that the volume is portrayed are quite different. And also for each race, we've made some improvements to lip shine. あとはですね頬に落ちてる影をちょっと見ていただければいいんですが、かなり自然にセルフシャドウ滑らかに、落ちるようになりました。And also, if you take a look at the shadows on her cheeks, you can People see that might they play are here. much more natural No, now. no, they won't. We all know they won't. さあ続いてハイランダー男性です。 Now we have a Highlander male 新しいバージョンがこちら。 with the new version. まあ、筋肉のね凹凸、それに対してのこう影の表現、それから Feels a little more 肌ツヤの leathery 光沢みたいなところ、非常に分かりやすいかと思いま I す。 feel like they could have taken a I little think more the time muscle on this hair definition, set. as well as the shadows that go along with it, and the shine of the skin are very clear here. まあ今まではねこうテクスチャーでなんとかなじませていたみたいな部分が The より tattoos 自 look 然な way 形 more になったんじゃ natural ないか though なと than 思います。 the Yes, before we sort vibrant of had a purple. mishmash of textures look in there, but it's a lot smoother now. さあでは続いてハイランダー女性見てみましょう。 And now for a Highlander female, こちらが現行の状態、 original こちらがグラフィックスアップデート版となってい and ます。 updated. まあ、目鼻立ちっていうのが、まあ、非常に鮮明になって、例えば髪の生え際なんかもかなり自然になったんじゃないかなと思います。 As you can see, it's become a lot more natural, especially around the hairline. あとはこう目元の精悍さみたいなところよりはっきりしましたので、やっぱり目元のキャラメイクっていうのは今回どの種族もかなり幅が広がったと思います。 And around the eyes are also the features are much better defined, so that will allow you to get a lot more specific in your character creation. さあ続いてはエルゼン見ていきま trying し to ょう。 get エルゼン everyone to 男 buy 性 some です Take a look at the Fantasias. Ellison male こちらがグラフィックスアップデート版。 and the updated version. All right, I feel like they could have まあやっぱ chosen 目を引くのはね
Like, I 髪の毛 can の see 詳 the 細、それ difference, から but 耳の they could have 表現 chosen の a better 自然さなん hairdo か to っていう show と off ころ the が結構 difference. こだわりポイントですね。What I would notice most about this is obviously the details of the hair, as well as the characteristic ears. まああとこの頬骨のあたりの特徴というのも、まあ結構ちょっとポリゴンが露出した I よ mean, うな the 状態 ears だっ look た a のが little 吸 more 盤なんですけ detailed, ど、 but 今回 not 骨格表現が insanely 非常に滑らかになったんじゃないかなと思います。 The cheekbones as well, we were having some polygon issues before, but they look much better defined. まあちょっとね若返って見えるかもしれません。 He might look a bit younger and fresher than before. 続いてはエレゼン女性、こちらが原稿となります。 Here's the original for an Elezen female そしてアップデートされたエレゼン女性、こういった形で in す。 the updated version. まあもう特にね全体的にやっぱりポリゴンの表示数というのが This one I 増え think たことに shows よっ off て the 滑ら eyes かになっ best. て Listen, これ holy まで shit. 以上にですねイ They メージを exist. 保ちつつ For sure. 14ならではのリアルさみたいな Deep ところに dive ちょっと近づけられたんじゃないかと思います。 So with the increased poly count, I think it's become a lot more natural, and it should be easier for you to get a sense of realism with your character, or perhaps realism in an FF14 sense. あとは額のあたりのやっぱりこうセルフシャドウですね。自分の髪の毛が自分に落ちるこうセルフシャドウがちょっとねこう処理がしきれない状態でちょっと浮いて見えるんですけど、この影のセルフシャドウのあたりもかなり自然になったんじゃないかなと思います。 Previously, the shadow with the bangs was not very natural, but now it is much improved. あとはこれ Won't ち ignore ょっ them と at 素 the 材感の end. 話が分かりやすいんですけど He 所 calls 属 after the 装備のこの首元のレザーをちょっと見ていただくとめちゃめちゃそのグラフィックスアップデート版革の模様が表面体表がちゃんと書き込まれているというか見えるかと思います。 You can also see, if you look at the collar of her gear, you can see the improvement to the material quality of the leather. これはグラフィックスアップデートされている装備にはやっぱ革の表現もこれ一つじゃないので同じ革だとしてもいろんな革の表現今回出てきますので革や布その素材感ぜひ注目してみてください。 With this update, it's not just like there's leather that has a singular texture. There are a lot of different qualities of leather that we were able to portray, and cloth as well. So definitely take a close look. では続いて、元からイケメンの代名詞であるミコテ男性です。 So these are our classic The pretty ears boys, the male definitely could Mikote. have used some もういいんじゃないかな more detail. 彼は。 It's pretty good looking already. こちらがアップデート版となります。 This is the updated version. こうまあやっぱ唇の Not an insane ツヤとかです change, but ね the hair's 髪の毛のこう definitely better. ふんわりした雰囲気目元のこういうシャープさっていうところがよ I り feel like they could have done 皆さん more ね with the 調整 ear して hair, though. 生きやすくなったんじゃないかなと思います。 But the lip shine, the hair and its sort of fluffy texture, and the sharpness around the eyes are all improved with this new version. ラハがさらにイケメンになってしまうなこれ。 I think Graha's Kind going of to be show the even rest more of of a the hottie body? now. I think they're Sa- really trying to show Yeah, off Mikote the 女性見ていきましょう。 detailed work they did around And the let's take head. a look at the Mikote female. はいこちらが現行版となります。 This is the original そしてこちらがアップデート版です。 and the update. この肌の褐色っていう表現もですね、まあ、単なるこれまではちょっと色の調整みたいな形だったんですがよりこうやってツヤが出せるようになって環境光が暗いところだと本当に潰れてしまってたんですけど暗いところでも、褐色の肌を使っている場合に色が潰れなくなってしっかりこう肌の特徴っていうのが今回出せるようになりました。 Right, so with Eyes dark definitely skin, look a little previously more we only clear. had the ability to sort of change the color of your skin, but now we have this improved shine and depth, so that even if your character is in a dark environment, you will still be able to see the features of your skin. まあ、特に面白いのが東京ドームのバックスクリーンの並んでる映像を見ると、まあ、同じライティング環境下なんですけどもう全然やっぱり鮮明さが右と左で違うのがねあそこ分かりやすいなと思います。 Yeah, if you look at the screen on the back here, we have it's the same lighting really, but they look totally different. さあ続いて、こちらルガディン男性です。 Continuing on to a Rugadin male.
そしてこちらがグラフィックスアップデート版。 This is the updated version. もう純粋に全部パワーアップみたいな感じになってます。 I just feel like generally we have powered him up. やっぱり元々のこ I don't feel like の they 顔 did のね enough 凹 with the 凸 beard 表 though. 現というのが Like they まあ did the main hair, but I feel like they left out 影響が大きい種族なんですが、 updating the それぞれがで beard. すね It 自然 looks に馴染むよう pretty になっ much たんで the はないかな same. と思います。 In general, all of the limitations we're we like, had before had a really significant effect on Rugen faces in particular, but I think that the update has really improved them. 僕のフレンドにもねやっぱルガディンすごいこだわって使ってる方いるんですけど、さらにねまあそのフレンドがどういったこう調整して They くるのか definitely ちょっ did a と個 lot 人 of 的に楽 good しみだっ work たりし with ま the す。 skin I have a lighting. friend who is really obsessed with Rugen, so I look forward to seeing how he will adjust his character in light of these updates. はい、では続いてルガディン女性いきましょう。 Now let's take a look at a female Rugen. こちらが現状の状態です。 This is current. そしてアップデートにより And こういった形となります。あら、ありがとうございます。大きな拍手をいただいてます。ありがとうございます。 Thank I you feel very like they much. could have done more ま there. あ、ルガディン女性やっぱりこう男性と同様にですね各パーツ制約の非常に多い状態でこれまでね、開発されていた状態でした。 Still ugly. So similar to the males, each part of the female face was really affected by the limitations we had. ただやっぱりこうパーツそれぞれの精度が You can 非 see 常 all に the 今回 depth and 高く stuff they've なったことに added. よって More まあなんか detailed パーツ eyes. 感オブジェクト I 感 think み the たいなのが減っ hairline. てしっかり顔全体に馴 I 染 don't むよ know う how に they なったんじ fixed ゃない it. か It なと just doesn't 思って quite ま look す。 right. But the rest But of the because hair we've been looks able better. to improve each part, they now blend together better. It looks less like they're just sort of a bunch of objects and shapes assembled. あとはこう肌の表現とかその頬にライトが当たった時のその肌の透明感みたいなところ何の話してんだ俺透明感とかそういったところにもご注目ください。 Also, the skin, Thanks, Ebony. overall, Thank you how for it the looks, sub. sort of the clarity of the skin is also improved. だんだん化粧品のアピールしてるような気分にな Also ってきた。 high. I feel like a makeup commercial right now. 続いてララフェルです。ララフェル男性です。 Next, Lalafell male こちらがアップデート版。 and updated. もうね違いがわからないぐらい Did they do anything other than the hair? Because I'm gonna be honest, so we it actually doesn't tried look so that hard to different. update But this that we I guess I maybe can see can't more tell the detail in difference. the ears. まあ髪 The は same ね picture. まあわかり That や was すい my アップデート original なんですけ thought. ど But no, まあ I can 瞳 see と the か hair 肌とか and they did ここ some もね detail in the 見てくだ ears, さい。 but The hair is probably the easiest to tell the difference, but the You're right, skin that and face eyes looks have pretty also much been the improved as same. well. とにかくララフェルの男性女性に関してはイメージを維持したまま I 全 guess く you 変 got a わって little ない more じゃん。で lighting もよ in く見 the たら eye. すげえみたいなところにめちゃくちゃこだわりましたんで We tried really hard to maintain the image we had of Lalafells while still making the feel like, individual improvements. 可愛らしい、まあ、 the お人形 more のようなね detail I 雰囲 see 気っ is ていうのは actually 実 in 質 the ですね Lalafell clothes, まぶたのポリゴン where it went こ from の like まぶたの上にあ plastic る to 丸 actual み metal とか and ですね fabric. より自然にしてですね頬のラインはよりちょっと丸くね綺麗に出るようにかなり細かく調整してます3回ぐらいリテイクしたはずなので So while maintaining this sort of cute and doll-like appearance of the Lalafells, we did make adjustments to the eyelids to make them look more natural. We rounded out the face a bit better. Honestly, it took 3 separate tries to go over and over this until we got it right. あとですね Didn't change 初期装備 anything on の the ちょっと face, 襟元見てくださいこれまでの Took こちらの 3 ね tries 素 to 材に get 比 back べ to て the same そう result. 素材の質感までこう表現されてるさっきはね革でしたけどこちら布で確認できるかと思います Eh, I guess If you it's a take a little look different, at but the it is gear so here, you can slight. see that the cloth, similar to the leather from earlier, is much improved. Yeah, the cloth is は way いでは続い improved. て、ララフェル女性いきましょ Now we'll take a look at a Lalafell female. う、このようになってます、 It was been updated like this. ララフェル女性もですねやっぱり先ほどお伝えした通り男性と同じようにとにかく Hair 自然さを definitely. 徹 See, 底 that して hairline was 愛くるしさ way を残したままさらに細かくキャラメイク調整できるように、不審してます As with the Lalafell males, we wanted to prioritize making them look more natural while still keeping them very cute and lovable. I feel like the lighting And we think we've shows a opened lot up a better lot on more the darker possibilities skin for more tones. delicate character creation now.
まあ、特に今回ねサンプルとして褐色の肌にしてきましたけど、よりこう顔の滑らかさが分かりやすいはずなので、もう比べたら一目瞭然、どれだけやっぱり動かした時に自然に見えるかっていうところをこだわっていますので、ララフェル使ってる人多分いっぱいいますよね。So with the dark skin, I think it's pretty obvious the quality of the skin on the face and the depth of the structure there. Do we have a lot of Lalafels here? いますよね、いっぱいいますよ There's ね。 some, there's some. ラ Oh, ラ yeah, フェ there's ル quite a ね bit. 上の方にもたくさんいますよね。あ、すごい言 I っ see て you up る言 top. ってる。もうそうなんですよ、ララフェルはもうとにかくもう配信でもいっぱいいらっしゃいますね。 And a lot on the stream as well. はい、では続いてアウラ男性です。Next, an aura male. こちら、アップデート版となってます。 And here's the They updated definitely version. added まあ a やはり lot こ of う暗 detail い to the 肌に scales. した時の、まあ、肌の質感表現っていうのはめちゃくちゃ分かりやすいですし、 Hair looks まあそれ better. から角とか鱗っていうものに関しては皆さんのね、これまで公開してきたもののフィードバックを受けてかなりギリギリまでこだわって調整を続けております。 So as you can see, the Oh, so texture mean. of the dark skin is improved, and also we've been taking on board your feedback from what we showed previously, and we are continuing to improve the horn and scales. まあより精悍さが増してですね、角とか鱗部分は本当にねテクスチャー解像度がアップしたものがねかなり効果的に効いてるんじゃないかなと思います。 I think the texture, the improved textures, really help out with the horns and scales. これでヨハイさんにもナーマが見つかるといいね。 I hope a certain man can find his Nama now that he's graphically improved. No, 続 no, いて he アウラ never 女性 will. いきましょ Let's look at an That's aura for female tonight. now. う。こちらが現行版です。 It's the original こちらがアップデート版とな and っ the てま updated. す。も Definitely ともと updated the eyes. ア You ウラ can 滑 really らか tell な on ね the 肌の雰囲 horns 気持ってた there んです that が、 they それをよ updated り the 滑ら textures. かに表現して鮮明でまあ美しくっていうところが There's more ポイントで detail in す。 the hair. So these aura females already had quite a smooth and delicate appearance, but we think we've been able to improve that even still. 特にアウラはですね、目元、専用のシェーダーと呼ばれている専用の描画をここ目の交際だけに取り入れてますので、これまでのような雰囲気を再現することもできますし、今回のようにね瞳をより明確に際立たせるっていうことも可能になってます。 We've used some special It'll be much shaders for better the to eyes, so tell while you can when, still get you actually that look that you're see used to, you things can in also get movement. something slightly more defined in the eyes, like on the updated version example here. もちろんですね、アウラを使ってらっしゃる方でですね、いやいや正気のないこう瞳というかね、あれが好きなんだよっていう方いらっしゃるの分かってます。 Because we are aware that among the Aura players, some of you really like that currently dead and soulless eye look that they have. ちゃんと、パラメータいじれば再現可能になっていますので、チャレンジしてみてください。 If you adjust your parameters correctly, you can still get that, so just give it a go. まあぜひですね、各種族こだわりのキャラメイクというのをお楽しみください。And in general, with all of the races, please look forward to adjusting your character to your preference. でそこでキャラメイクなんですけど、 And we'll better be giving everyone a Fantasia with いじ this りたいですよね、 expansion. 皆さんね、キャラクターね。 You want to get There's into gonna be a lot of character people creation, don't you adjusting. now? ちょっと今条件はまだ精査中ですが、プレイヤーの皆さんにですね幻想薬一つプレゼントさせていただこうと思ってます。 We're still working out the details, but I do want to get every one of you a free Fantasia along with this. Ah! He is グラフィック planning スアッ on プデー it. トまあアップデートでクオリティ高くなるよとは言っても、やっぱり皆さんのキャラメイクそれぞれのその数値が今のアップデートされたバージョンと噛み合うとは限らないので、よりですね皆さんのキャラクターグレードアップさせていただくためにも幻想薬お配りしようかなと思いますので、ぜひですねそれを使ってこだわりのねさらに高品質な、皆さんのキャラクター作ってみてください。
Obviously, even though the update will overall raise the quality, there's still the possibility that it won't give you exactly the look that you want right away. So we do want to give you that fantasia so that you can go into character creation and adjust your character to suit exactly what you imagine. では続いてロスガルになります。Next, we have a Rothgar こちらがアップデートバージョンです。 and the update. やっぱり最 Still も needs 大 more. きな恩 Needs 恵 more は pixels. ファーシェーダーと呼ばれるもう毛並み専用のさっきアウラはね目でしたけど、今回ファ You ー can シェーダ definitely ーと see 呼 in ば the れる hair 毛 the を improvement and on the nose, 特別に描画 but するっていうのが14に the つい rest に of 実 it 装されましたので needs こ a れが little 一番 more 大きい to です。 get that fur looking. Similar to how we had these distinctive eye shaders on the aura, for the Hrothgar we have distinctive fur shaders that will make their fur more realistic. これはねもうすいませんもう触ってもらって動かしてもらうのが一番なんでIt's better if you can sort of see it for yourself. はい続いてビエラ男性です。And now Vieira male. もともとね完成度高いんですよねやっぱり。I mean, already he looks pretty good. アップデートです。 He And the does, but updated his version. ears can blend better. Yeah, yeah. See there, the ears blend better. もともと完成度は高いんですけど With the new hair. 今回ね我々がイメージしていた、理想形により近づけられたんじゃないかなと思ってます。 He already looked good, but we think we've brought him closer to our original vision for what the Vieira should look like. まあやっぱりこうセルフシャドウ影の入り方 Imagine playing as a 全然 Vieira. 違うのが多分分かってい Played for ただ half け a ると思う year ので as a Vieira. 特徴をですねより強く表現しやすくなってキャラメイクの幅広がってますのでぜひ理想のビエラ男性追求してみてください。So the shadows, of course, are much more natural, and also the distinctive features of the Vieira are much easier to draw out now. So please do go in and make the Vieira of your dreams. では続いてビエラ女性です。And now we have a Vieira female as well. こちら現行の状態。 That's the original こちらがアップデートバージョンです。 and the updated. これだけ、黒いねかなり濃い色。 Shape-wise, it's まあ、 fairly より similar, ダーク but 寄りのカラーを使っても definitely a 今 lot 回の、 more ね、全体的なシェーダー耐えられるようになってます。 So as you can see, she's quite dark-skinned, and our new shaders Ellison can Jones. handle that Stop level it. of dark skin. 正直14このぐらいの暗さの肌とかテクスチャーが一番実は苦手で影に入ると全部質感潰れてしまって凹凸も分からなくなるっていうのが、まあ、非常にねやっぱ開発しづらかったんですけど今回ここまで表現できるようになってます。 Honestly, historically, 14 has been pretty bad in terms of displaying this type of dark skin. You enter a shadowy area and it all looks bad and falls apart. But with our new shaders, that will not be an issue. この状態でも影による陰影それから綺麗にね感じられるようになってますし唇のね艶なんかもしっかり出てるかと思います。 And even with the already dark skin, you can see the effects of lighting and shadow are very natural and look good. 続いてなんですがグラフィックスアップデートのさらに続き染色箇所が鈍いになるというお話です。 And now also with the graphics update, we will talk a little bit about our 2-dye channels. ちょっとサンプル Yes. いくつか持ってきましたの we で get 見 to てい dye こうかと思 different います。 I've brought some sample images, so let's take a look. これがですね現状の状態次がまあ今まで染色まあこのねナイトの専用装備だと、布の部分マントとね布の部分が染色可能でした。 yeah, one dye for So that on the left level. we have the original, and then in the middle we have the 1-dye channel dye affecting the cape. でこれがですね今回鈍い染色可能になるのでこういったことがね可能 And になり two ます。 dye channels. But now you will have 2-dye channels to be able to create It's something gonna be like this, so fantastic. まあ鎧本体のカラーがね Best part. 調整できるようになります。 which allows you to color the armor as well. 続いて、こちらも見てみましょう。まあこちらがですね今オリジナルの状態、So this is the original status of this gear. 今までの染色ですね、皮の部分黒にできてた
わかりますね。 I wonder And with our if they were current able to dye do it capabilities, by you can tying it change to the just the new leather color. まあそれ以 textures, 外の like ね、布 stating 部分っていうのは染 dye 色できな 1  くて tie 白 to に固定され leather, てました。 dye 2 However, tie the clothing to itself this would cloth. always remain white. それが今回2箇所染色できるようになるので、まあこういった色の違い出せるようになっていきます。But now you can dye both. まあこれはカラーのなんだろう、こう色変化が分かりやすくしているので、なんか吉田センスねえなとか思わないでくださいね。So yes, I think you can see the contrast now, and you might be able to judge me for my color choices. さあ続いても、こちらがオリジナル装備。 Here's the original for a different piece of gear. 続いてこちらがね、今まで通り、服の部分ですね、布の部分染色できてました。 And how it looks to dye it right now, just dyeing the cloth bit. そして今回、染色が2V になるので、こういったカラーの変更が可能です。 We're But gonna in be the able to future, do this is what it so will look like much. with two dye So channels. much ただやっぱり with 2 dyes. 革全体、革の部分はですね、やっぱりこう装備のデータって細かくなっていて、同じ革に見えるんですけど、この中央の胸の部分っていうのは全く素材の違うパーツで作られているので、やっぱ 2V 染色じゃああそこまで巻き込んでできるかっていうとちょっとそうはならないので、こういった2V 目がどこが染色できるようになるのかっていうのは、すいません、うちのキャラクターチームのセンスを信じてやってください。 Not quite. So the reason that the entire leather is not dyed is actually because the middle piece Start is a making different dyes? material system-wise than the rest of it. And this is a limitation that we will still have when creating these new gears with the two dye channels. So you'll just have to sort of trust in the aesthetic sense of our design team to make sure that the right parts are being dyed. まあ全てのね細かい部位にやっぱり対応できているわ I けで mean, はな they いの could で、 fix that まあ problem で by きる限り having ですね、 3皆 dyes. さんがおしゃれしやすく同一素材の面積が多いところをとにかくちゃんと染色できるように今全ての装備に手を入れてますので、少々お待ちください。But even though we can't promise that you will be able to dye every single bit, we are doing our best to make sure that we are giving you the best options possible to customize your gear as much as possible and, with the greatest amount of surface area being dyed. So we are working hard on it, and we thank you for your patience. グラフィックスアップデートの報告、ファンフェスではねここまでなんですが、今後これらの要素はですね、黄金のレガシー発 You 売までの間 already に showed off プ one ロデューサー female レターなどを Hrothgar. やっ You て gotta 実際実機でね give the 光を当て announcement. て動かしたりしながらまたお伝えしていこうと思いますので、ぜひ楽しみにお待ちください。It's not like it's a secret. It was in That the is all we cutscene. have to share about the graphics updates for today, but I will be giving ongoing updates up to the release of Dawn Trail in PLLs and such, so please keep an eye out for that. すいません、ちょっと水もらえないですか。 Can I get some water, please? 今気づいた、用意されてない。あ、来た。ありがとうございます。ありがとうございます。さすがに口カラッカラだった。ちょっとすいません、すいません。Unfortunately, if you stand up here for this long, your throat will get dry. This is why I have water. 4 dye channels. うまい。 Amazing. I think we'd be pushing our luck with 3. さあ、では続いて、各種お知らせに入っていこうかと思います。 All right, so let's move on to some more additional updates. で、ここからはですね、この 7.0 黄金のレガシー発売までの間に、行われることをちょっとご紹介していきます。 These updates will pertain to the time period before Dawn Trail's release. さあ、まず動作環境の変更がグラフィックスアップデートによって行われます。 So we will be having our updated system requirements. すでにねお知らせさせていただいてますが、ぜひご確認の上ですね、準備の方よろしくお願いします。 We have announced these previously, but if you have not yet taken a look at them, please do and make sure that your system is up to spec. PC 環境でプレイされてる方で、やべえまだ準備できてないっていう方、 Anyone playing on PC who just realized that they had not yet updated how they needed to? あら結構いらっしゃいますね。まだ結構いらっしゃいますね。 Quite a あ、 few まだ of you. 結構いらっしゃいますね。向こうもだ。あ、なるほど、結構いらっしゃいますね。
この日本のファンフェスティバルではですね、各種、PC メーカー、それからデバイスメーカーの皆さんが協賛してくださっており、協賛ブース展開もございます。まだですね、グラフィックスアップデートに備えていらっしゃらない方はですね、ぜひ協賛ブースの方にお立ち寄りいただいてですね、 PC の買い替えなどデバイスの買い替えなどご検討いただけると大変嬉しく思います。Fortunately, we've partnered with several PC and device makers today, and they have a special booth set up so you can look at the equipment. So if you're not yet updated, maybe take a look over there and consider what upgrades you need. はい、では続いて、すでに、お知らせ何度もしていますが、フリートライアル拡大しております。As we mentioned previously, we have also expanded the free trial. すでにね、パッチ 6.5 から実施されてますが、フリートライアルの範囲は 4.0、4.x シリーズへと拡大しています。We have expanded the free trial through 4.x. まだですね、14の世界に飛び込んでいらっしゃらないお友達とかね、ご家族とか、興味持ってるよみたいな方を、見つけた時にはですね、ぜひフリートライアルから若葉をこうバッて植え付けて、参加させていただけると嬉しいです。So if you have any friends or family, or you just run into someone who's like, I was considering playing, please foist this upon them as much as you can. 続いて Xbox、 いよいよ Xbox One リリース2月に OBT を開始いたします。As far as Xbox goes, we will be beginning the open beta test in February. こちらはですね、2月21日頃、ちょっとまだその前後数日ずれる可能性があるんですけど、2月21日頃、オープンベータを開始させていただこうと思ってます。Our current plan is to begin the open beta around the 21st. And the big reason I think they aren't going to drop PS4 support is because with the Xbox, they have to support the Xbox Series X, which is a lot less powerful than the Xbox Series will get X. started right from beta and join us in 14. Xbox ゲーマーの皆さんとですね、光の戦士としてオールゼアでお会いできるのを楽しみにしております。And I look forward to meeting a lot of Xbox players as Warriors of Light in game. Look, そして I have a lot of 続 friends い and ては family who only play こ on ちら新たなるクロスオーバークエ Xbox, スト、ファイナルファンタジー so I'm glad they have the 16、の旅 opportunity. 路、順調にですね、もうマスターアップしております。And we are continuing our development of this new crossover with FF16. こちらリリース4月上旬公開予定とさせていただきます。So this will be released in early April. 7.0 への期待感がガーッと上がっていくそのちょっと前ぐらいに Alright, 出し early ていこうかなと April 思い for ま a すので、 crossover. 欧州ファンフェスティバルでねお伝えした通り多数の報酬ご用意しております。 Never finished 16. So we are planning to release this just before liked it. It was a good the ending. hype peaks for Dawn Trail. And as we've mentioned previously, we do have For- quite a nice for- variety of yeah, rewards but- for those who complete it. Been hell since then. またファイナルファンタジー16はですね先日 DLC 第1弾も、リリースしてですねその世界さらに拡大中です。So, and also we have released our first DLC for 16, you might be aware. ファイナルファンタジー 14 7.0 を待つ間にファイナルファンタジー16のプレイもぜひよろしくお願いしますと、ファイナルファンタジー16プロデューサーの吉田さんから、伝言を預かっております。And I happen to have a message from the producer of FF16, someone named Mr. Yoshida, who says that while you're waiting for Dawn Trail, you should give 16 a try. すでにプレイしてくださった皆さんも DLC 含めよろしくお願いしますとくれぐれも伝えてくれと申し使っております。はい。And also to those of you who are already playing 16, please check out the DLC, and thank you very much. I should try the DLC at some point. なんとかぴったり予定通りに基調講演終われた気がするので、さあファンフェス始めましょうか。 We're ending right on time. おい、待て待て、吉田さん。何か忘れてませんか？忘れてる？何か？
Am I forgetting something? Oh yes, motherfuckers. ロス You are not getting out of here without releasing the female Hrothgar Hrothgar? video. ウクラマトの Ukramoto, yes. ああ、 yes, そうだったそうだったそうミコッテだと思ってたんですよ I totally thought Wukumat was the Mikote. ご覧いただきましょうどうぞ Let's look. Damn. It's the same shit you pulled with the Vieira. They do have that same hunched walk as the other Hrothgar. Their walk, though, is alright. It's not as hunched, though. Little cat girl.ありがとうございます大変お待たせいたしました黄金のレガシーでは残る最後の種族であるロスガルの女性をプレイヤーキャラクターとして実装させていただきます Thank you. After a long wait, we will finally be implementing the last race, female Hrothgar. さまざまな、ね、デザイン候補の中からできる限り、ストレートな解釈というのを心がけて強くてしなやかな体育を持つ種族として、今回デザインしてきました。We did our best to straightforwardly make these as sleek and strong looking as possible. こちら設定ですが、イルサバードに由来する種族となっており、ロスガルね、もともとイルサバード大陸に出自を持ってます。As you know, what we have for the Hrothgar currently is that they hail from Ilsabard. 比較的ね出生率、設定もう出ているのでこれまでもお伝えしてきたんですが、女性の出生比率が少ない種族ですが、優れた指導者とか傑物をね輩出しています。So you will be aware of this from the setting we have in game already, but female Hrothgar are typically rare, but they do have surpassing leadership qualities. 今回の物語に登場するトラル大陸ではですね、ヤクテル樹海が今回本拠地のような形で登場してきます。As far as Tural goes, they have a home in Yaktel. 彼女らとの出会いというのにもぜひご期待ください。So please look forward to meeting them. もちろんね、プレイヤーの皆さんがキャラクターとしてご自身のねキャラクターとして選択可能になります。And of course, you will be able to play as them as well. 種族の追加は大変なので最後にしたいと私常々この10年言ってまいりました。Making a new race is really hard, and I have continually said throughout these 10 years that this will be the last one. これでプレイヤー種族の追加を最後にしたいと考えております Every が、 time this man どう says なるかは last わ race, かりま no せん。 more, 皆さん no 次第 more, です and we just go one more, And I'd please. like to say this will be the last one, No, but please, perhaps one more, I can't. It depends on you. one more, one more race, please. 先ほどね冒頭ご紹介した新キャラクターウクラマトもロスがある女性です。ぜひですねウクラマト非常に魅力的なキャラクターになっていますのでご注目ください。If Of we get course, another our race, it's not Wuklamat going to that we be for like introduced earlier is also a female not this Hrothgar. expansion. She's really a lovely character. The next expansion, so definitely no new look race. forward One to after meeting that, her. we might be able to convince them. さあこれでようやく、忘れ物も皆さんにお伝えしましたので基調講演も終わりにしていこうと思います。 Okay, and now with that, we are finally done with the keynote. では最後こちらを紹介して締めにしたいと思います。
But at the very end, I would like to show you one more quick thing. All right. はい、こちら吉田明子さん書き下ろしのアートとともに基調講演締めたいと思います。So with this art from Yoshida Akiko, we will end the keynote. Thank you. というわけで黄金のレガシーちゃんと出します。2024年に出します。発売となります。We will, I assure you, released on trail in 2024. 発売日、コレクターズエディション予約特典など情報はきちんとまとめて次の機会に大きくまた皆さんにアナウンスさせていただきます。もう少しだけお待ちください。And we will get the information on when the pre-order date is, as well as all of the collectors' information and special bonuses as soon as we can. こちらのアートね、見たことないキャラクターがいたりもするんですが、ぜひそのあたりはね、ちょっとご想像してワクワクしていただけると嬉しいです。There are several characters you won't have met before in this art, so maybe think about what kind of people they will turn out to be and get hype. さあではケイトさん、通訳ありがとうございました。ありがとうございました。Thank you, Kate. ではこのままファンフェスティバルオープニングに移ってまいりたいと思います。まずはこの方々お呼び I guess したい they と思い aren't ます。 opening pre-orders yet, 株 and 式会 they 社スクエア are エニックス代 starting 表 their 取締役社長桐生隆、そしてファイナルファンタジーシリーズブランドマネージャーの what was 北 the 瀬 other 義 thing 則 we were で looking す。 for? どう The download ぞ。 for testing the game. They're bringing out CEO. No benchmark. Yeah, it looks like no benchmark this time. You might have to wait for the next time they do one of their live letters. では晴れの日本ファンフェスということで東京ドームの中央から皆さんにぜひご挨拶お願いします。はい、改めまして、東京ドームに、本日足を運んでくださった皆さん、そして配信を、ご覧の皆さん、ファイナルファンタジー14ファンフェスティバルにお越しいただき本当にありがとうございます。すいません、いろいろ今日もですね話を考えてきたんですけれども、ピクトマンサーのですね発表を聞いてしまってですね、頭の中が今ちょっと真っ白になってまして、ちょっと皆さんに助けていただければと思うんですけれども、私も皆さんご存知の通り黒魔同士で普段やってるんですけれども、ピクトマンサーですね、私やってみようと思うんですけれども、さっきピクトマンサー手を挙げられた方でですね、私と一緒に立ち回り助けてくださる方はぜひ拍手をお願いします。ありがとうございます。バイパーの方で一緒に戦っている時にですね、私が栄唱している間助けてくださる方、拍手をお願いします。I'm waiting for the CEO to say, "Oh, one more thing I'd like for him そ to して show です you." ね、全部のジョ Just ブ in を case. やってらっしゃる方で、私が床ペロしている時にですね、助けてくれる方、拍手お願いします。助けられてばっかりや。すいません、こんな感じでですね、普段ここにいる北瀬さん、吉田さんにもですね助けていただきながら、本当に私も一人の光の選手として日々楽しませてもらっています。で、そうしたですね、この皆さんとのつながり、絆というところでですね、本当にこれから先も皆さんと一緒に元気な思いを届けていきたいというふうに思いますので、これから先もどうぞよろしくお願いします。 The people are just leaving, ignoring the CEO. では北津さんからも This ファンの皆 this さんに was よろ my しくお願いし start ま of す。 stream view. I made it bigger so that people could お越し see いただきありがとう more ございます。 throughout the rest ブ of ラ it. ンドマネージャー、FM のブランドマネージャーということで紹介されたんですけども、ブランドマネージャーって何ぞやってみんな思ってると思うんですけど、ファイナルファンタジーってね、いろいろなタイトル、例えば It's just Luna getting insight on what's going to happen in the future of their world. そして16や14などいろいろなタイトルがある中で、そのタイトルのそれぞれの責任者たちが定期的に集まって会議をするんですね。各タイトルの情報共有だったり、もしくはファイナルファンタジー全体の決め事だったりをその会議で決めるんですけども、
まさにさっきのピクトマンサーのドイツ語の名称とかもそういう場で話し合われるんですけど、僕なんかはねどっちかというと雑なので、こういうのヨシピ別に自分で決めちゃっていいんだよって言うんですけど、まあヨシピはね几帳面なのでパワポを用意して議案1みたいな感じでこれこういう理由で変えたんですけどみたいな感じで承認みたいな感じのプロセスを経たりするんですよね。なので、この人はね、こう見えても、いや、こう見えてもできないね。本音出てます。こう見えても、そういうね、会社人としての段取りっていうのは非常にきっちりとして仕事をする人なので、So do I, but he shuffled off the English translator. 皆さんね、ここ14を信頼して10年 But 来たと思うんです sometimes け the ども、 CEOs like to tell them to do random things at the end, like one more thing. So I just wanted to stick around to see if they announced something. ありがとうござい Flash some ま English す。 text up here, but maybe not. いやー、しかしお二人どうですか、この東京ドームのど真ん中に立つっていう気分はどんな感じですか？感想なんか。本当にですね、見渡す限り人でですね、本当にありがとうございます。すごい緊張してます。はい。いやもう僕はそれこそ40年50年前になっちゃうけど、小学生の頃とか中学生の頃は野球部でやってて、将来野球の選手になりたいなと思ってたんですけど、まさか野球の選手じゃなくてゲームの制作者としてこの舞台に立つとはね、全く思ってませんでした。そう、昨日もちょっと僕も実は中学まで野球やってたので。You know, it's kind of funny to think about that Xbox just bought up the biggest competitor to Final Fantasy 14. なので後でどっかこっそりあの辺で As they were getting Final Fantasy 14 on the Xbox. 大変楽しかったです。この景色はすごいですね、やっぱね。はい。まあでも本当にね、皆さんのおかげでお二人のね、いつもすごい強力なご支援もあって、ファイナルファンタジー14こんなところでね、皆さんに集まっていただいてイベントできるんですが、お二人がいる場でですね、もう一個ちょっと発表させていただきたいものがあります。それがですね、皆さんにもです。こちらです。3,000 something. I don't know what that means. ありがとうござい But ます。 fucking, they announced. I knew they were announcing something. I have no idea what it 全世界累 is. 計冒険者数が3000万人を突破させていただきました。前社長がですね、放送とかで軽々しく3000とかさ、3500とかさってバッバって言われたのを、まあ、とりあえず達成。もういいですよね、このぐらいで。これ前回 P レールご覧になってた方は振りだって分かってますかね？結構見てくださってますね。ありがとうございます。本当にですね、3000万人は通過点かななんて言っちゃっていいですかね？Oh, 30 million players. Okay. 北さんどうですか？ That's a weird way to put that up there, but I don't speak Japanese, so maybe it's perfectly common. いや、一度これ言ってみたかった。東京ドーム何個分って一度。なるほどなるほど。これ言えるなと思ってこの。いや、素晴らしいと思います。いや、ありがとうございます。じゃあI would explain why the CEO's out there. He's like, look, this is our cash cow. 30 million of you paying us every month. Fuck yeah. I'm gonna come out here and support. 世界中一人でも多くの方にプレイしていただけるようにね、数字に刺したら意味はないと思っていて、とにかくたくさんの方が楽しく遊んでいただけるのが一番だと思うので、when Dawn Trail releases, 頑張っていこうと思います。It's gonna be such a big queue. It's gonna suck. さあ、では、このままオープニングを続けていこうと思いますので、今回、日本のファンフェスということで、たくさんの開発チーム、運営チーム参加してくれているので呼びたいと思います。皆さんどうぞ。It's gonna be horrible. It's gonna be so bad. The AFK kicker will be on. Yeah, it will. I'm definitely expecting more than 1 hour queues. It'll be at least 2.5 hour queues to start. Only translate every couple words. 多いね、今回、さすが。
Yeah, when I was in college, I only took one term of はい、 Japanese, それで so は、ここから進行を担当さ I せて can't い translate ただきます。 anything. コミュニティチームモルゴルこと That 村 and です。よ we've ろしくお never 願いし learned ま any す。 Get で、 it, 今日は Is と that 2 the 日 other 間あ one? りますので、開 You 発 only learned スタッフ tactics も on 多くの that? メンバーが参加 I さ don't せ know. ていただきますので、 It's まず weird 今日 that の they have 今日 three 参加 sets いただ of いた皆 writing さんに、 style. 一言ずつ簡単にご挨拶いただきたいと思います。 Japanese? では向こう端から、小田切さんお願いします。はい、お久しぶりです。UI 周り担当しております小田切 Yeah, で if す。 you ever want to make your language hard to learn, use 7.0 は three UI separate 班は styles レ of ベル100 writing. の3桁対応で知ってます。はい、今日この後ステージもあるの That で一緒に threw 楽 me しんで off いければと思い trying ま to す。よ learn. ろしくお願いします。ありがとうございます。では続いて新田さんお願いします。はい、皆さんお久しぶりです。リードレベルデザイナーの高橋新です。先ほど基調講演でたくさん新しい情報出たと思いますが、 All right, I don't think they're going ま to だ be まだ giving us much more. お見せできてない、要素いっぱいありますので、それは Well, that was a fun little stream thing. I mean, enter G, exit G pose. I had to go into G pose to get the angle right. What are you sending me? The presentation you're Unscripted? Look, I don't know how Twitch appropriate said video is gonna be, and I'm not a React streamer. We're gonna save that for later. Kinda wanna go make dinner, but I promised some people that after the live stream I would go do Palace of the Dead. So we're gonna go do 10 floors of Palace of the Dead. Slacker. I mean, at this point, I can't deny it. I did take 2 weeks off. Very much a slacker. White City. No. I stole the Ethernet cord back for this stream while I'm waiting for a new Ethernet cord to get here. I'm so mad at you. Wait, look! Okay, I gotta reset. Get rid of that. Fix part. Solo. 4-1. No deaths. See how quickly we can do this. Whatever, dumb buddy. I don't know. Wait. Look. Not a ton I can do. Just showed off Blitzball on stream. No, they didn't. They're not adding Blitzball. They're never adding Blitzball. That's never happening. And we all know it. Alright, this is where I need to go to get out. Go the other way first. Something I did figure out looking at some of the guides for the solo Palace of the Dead is, I have a tendency of being under-leveled when I get to areas. So I clearly need to kill more on these early floors. I should probably update this. Escape free. Look, Baldur's Gate, it's less that you, well, you know, because it won't, Baldur's Gate won't let you continue to another area until you're at the right level.
God, I wish sprint came back faster. Yeah. Trying to make this quick. Because I am kind of hungry. I do think I am pushing through these levels a lot faster. Only a little bit, though. Right there, I might have clicked on it. That this is the first Saturday I haven't worked in like 6 months. It's so nice. Intense sounding music. I don't feel like I normally get it to this far into the track.
It was really standing at the edge there. I've gotta stop stepping on the landmines. The confidence is gonna get me killed in here. Famous for going today? I don't... Wait. Famous for going for what today? What? What? I mean, you know what? I'm glad you're famous. I don't know what for the context of this, but... Turning into a frog? Ah. There was some close ones there. Here we go, Shield Bob. Ultimate skill when going through this. The other side looks like it goes on farther. I'm gonna throw this side first. Always good to get a patrol out of the way.
Look at all of you hiding behind a wall. Oh, wait. Over here. Go. Free experience is what that is. Experience served up, teleported directly to me. That was a big oof. Alright, there's more floors that way, so I'm gonna try this way first. Yeah, this way is a dead end. Is where I want to be. And then I think I just need to gain at least 10 levels per set of 10. Like a little more than a level per floor.
All right, 10 floors are done. No deaths. All right. You all have a good evening. This was a fun stream. Got to learn a lot of new things about Ontral. Got to see the female Hrothgar. Finally. I'm gonna go eat dinner and give this Ethernet cord back. And streams will become more regular once Amazon finally delivers my Ethernet cable. And we have the internet situation figured out, because streaming on Wi-Fi, as I found out last time, doesn't work. Fucking jittery as all shit. Game ran like crap. Good to see you all. Peace.